Киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо бука баргытыгар үтүө сарсыарданан саамай эрдэ тахсар саҥа күн биэри үлэтин саҕалаата. Бүгүн биһиэхэ сэтинньи сүүрбэ ахсыс күнэ. Бу нэдиэлэнэн сэтинньи түмүктэнэр кэлэр ыйга ахсынньы ыйга түмүктэнэбит уонна дьэ дьоллоох бу түбүктээх ахсынньы ый кэмигэр биһиги киириэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги оонньуулардаахпыт, икки оонньуулаахпыт, ол курдук көмүлүөктэн оонньоонньотуоҕум, онтон 8 чаастан кэнсиэккэ эмиэ икки билиэти оонньотуоҕум. Онон биһиги каналбытын кытары бүгүн олох хаҕаланыаҕыттан бүтүөҕэр диэри бииргэ буолаарыҥ диэн ыҥырабыт. Халлааммыт туруга хайдаҕый? Ону билигин билиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэринэн, бүгүн сарсыарда киин улуустарга 36, күнүс 26, илин эҥэр 30, 24, соҕуруу улуустарга 33, 28, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 38, күнүс 36, Өлүөнэ алын тардыытынан 36, 28, арҕаа улуустарга 38, 35, Халыма Индигир улуустарыгар 45, 33, Дьааҥыга 47 40, хотугулуу-арҕаа улуустарга 41 40 кыраадыс тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 30 кыраадыс тымныы, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуу уонна бүгүн күнүс тапталлаах Дьокуускай куораппытыгар 28 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Күндү көрөөччүлэрбит билигин салгыы биһиэхэ өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннара, ол кэннэ тускул билгэтэ. Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарыытын көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданнын. Бу сылга 10 иһигэр өрөспүүбүлүкэтээҕи клиническэй балыыһа мобильнай биригээдэтин специалистара хоту улуустарга уонна уустук суоллаах-иистээх нэһилиэнньэлээх пууннарга 75-тэ сырыттылар. Ол түмүгэр мэдиссиинэ көмөтө өссө 36 тыһыынча тахса киһиэхэ оҥоһулунна. Ол иһигэр 24 тыһыынчаттан тахса улахан дьоҥҥо, 12 тыһыынча оҕоҕо. Маннык айаҥҥа сырыыга 112 быраас уонна 19 орто персонал сырытта. Мэдиссиинэ биригээдэлэрэ нэһилиэнньэ доруобуйатын туругун сыаналыыллар, дьарҕарбыт ыарыыны быһаараллар, сорох ыарыһахтары анал эмтэниигэ ыыталлар. Маннык мобильнай биригээдэлэри тэрийэр туһунан бырайыак Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Николаев көҕүлээһинэн Президент Уһук уонна көхтөөх олох национальнай бырайыагын иитинэн тэриллибитэ. Саха сиригэр тумуунан уонна грибинэн ыалдьыы 15 бырыһыаны куоһарда. Бу туһунан Роспотребнадзор Саха сиринээҕи салаата иһитиннэрэр. Манан сибээстээн үөрэх тэрилтэлэригэр, култуура уонна спорт объектарыгар, эргиэн кииннэригэр уонна тэрилтэлэргэ дьон-сэргэ маассабай сылдьар сирдэригэр бактерициднай лампа көмөтүнэн салгыны ыраастааһыны, эт-хаан температуратын хонтуруоллааһыны ыытылларыгар мааскалары кэтэргэ, дезинфекциялыырга ыҥырдылар. Итиэннэ илиини сууна сылдьыы, антисептиктары туһаныы дьон тоҕуоруһар сиригэр кэлиини-барыыны тохтоторго ыҥыраллар. Грипп киирбит сибикитин биллэххэ, тута балыыһаҕа көрдөрөрү сүбэлииллэр. Киин куоракка республикатааҕы волонтердар, медиктар форумнара саҕаланна. Икки күн устата дискуссионнай былаһааккалар тэриллиэхтэрэ. Форум араас теманы таарыйыа. Фроҥҥа, тыылга көмөттөн саҕалаан ковид пандемиятын содулугар өрөспүүбүлүкэ оройуоннарыгар, нэһилиэктэригэр волонтерствоны сайыннарыыга тиийэ. Билигин хамсааһыҥҥа 160 тыһыынчаттан тахса волонтер баар. Хамсааһын Россияҕа АОН эргиэнигэр арыллан үлэлии-хамсыы турар. Онтон Саха сиригэр 3 тыһыынчаттан тахса киһи киирэр. Кинилэр баҕа өттүлэринэн дьону эмтииллэр, көмөнү оҥороллор. Медицина волонтердара отон хим биир хотору медицина эйгэтигэр үлэлиир быраастар, сиэстэрэлэр буоллахтара дии. Ол иһин кинилэр эрдэттэн били опыт ылаллар, практика ылаллар, бэйэлэрин курдук единомышленниктарын училы эттэххэ көрсөллөр, уонна оттон көмөлөһөллөр, хайылар оттон будущем хайдах үлэннэн үлэлииллэрин оттон барытын көрө-билэ кэтии сылдьар буоллахтара дии. Араас биһиги акциялары ыытабыт, тэрээһиннэри ыытабыт, оскуолаларга, лааҕырдарга холобура бараммыт биһиги араас лекциялары, квизтары иҥин ыытабыт. Ону тэҥэ биһиги партнердарбытыгар, холобура балыыһаларга даҕаны биһиги онно быраастарбытыгар, сиэстэрэлэрбитигэр көмөлөһөбүт, көмө буолабыт. Эрстан Гуляев уруһуйа космоска көтүө. Уруһуй Союз МС хүббаҕыс хараабыл корпуһун киэргэтиэҕэ. Онтон уол аҕатын кытары космическай ракетаны ыытыыны көрүөхтэрэ. Космонавтика историятыгар бу маҥнайгы көстүү буолар. Роскосмос уонна Unity пуонда холбоһуктаах бырайыактара искэн ыарыылаах оҕолору өйүүр сыаллаах тэриллибитэ. Норуоттар ыккардынаҕы бырайыак Арассыыйа 14 регионун, биохан куораттарын оҕолорун түмтэ. Эрстан Гуляев Байконурга сырыытыгар Тыайа оскуолатын үөрэнээччилэрин баҕа санааларын суруйбут кинигэлэрин илдьэ барары былаанныыр. Оҕолор баҕалара, санаалара туолуо диэн бигэрэллээхтэр. Ол куосканы буоллаҕына кыра ыһыртаҕына, олох кыра эрдэҕинэ буоллаҕа дии, куоска оҕото эрдэҕинэ бэлэхтээбиттэрэ. Ону Берсан бэйэтэ ааттаабыта персик диэн. Тоҕо персик диэн ааттаабыккын этэй? Персигэ сөбүлүүр этим фрукт. Ол иһин персик диэбитин да. Туга этиэхпин долгуйабын ай. Бастаан ракетаны таһааран иһэллэрин көрөбүт. Онтон дьэ ол нөҥүө күнүгэр процеһы барытын туруоралларын, көтөрүн, дьэ старды барытын көрөбүт. Оскуолалар көҕүлээһиннэрин куонкуруһугар кыайан Нам улууһун сэттэ оскуолатыгар медиа-кииннэр арыллан үлэлиэхтэрэ. Биир оннук киин Виталий Артамонов аатынан Хамаҕатта Саха-французскай лицейигэр баар буолла. Люмьер медиа-киин лицейгэ урукку сыллартан үлэлиир. Манна оҕолор бырайыактары, подкастары, фото, видеорепортаж, оскуола хаһыатын таһаараллар. Онтон бу саҥа бырайыагынан 300 тыһыынча солкуобай көрүллэн эбии дрон, камера, iPad, микрофон оборудованиеларын ыллылар. Медиа киин нөҥүө ыччат информацияны уонна аныгы технологияны баһылаан үөрэнээччилэр айар дьоҕурдара үрдүүрүгэр тирэх буолуо, айымньылаах үлэ кынаттаныа. Сонуну түмүктүүбүн, кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Көмүлүөк тэр буоллаҕына быйыл хүрбэ сыллаах үбүлүөйдэрэ бу субуотаҕа бу өрөбүлгэ кинилэр дьэ улахан тэрээһин оҥороору сылдьаллар сэргэлээх уоттарыгар. Онуоха буоллаҕына мин оонньуу оонньотобун. Сэ бу иһити дьэ кыайыылаах ылыаҕа. Ыйытыым маннык оҕо үүтүн сылытар туой иһити былыр туох диэн ааттыылларый? Илдьиттэргитин суруйаарыҥ, күндү көрөөччүлэрбит. Оннооҕор бу билигин мин ууну көннөрү стакантан буолбакка бу тутаахтаах чороонтон бу уу иһэбит. Сөп. Билигин буоллаҕына күндү көрөөччүлэрбит салгыы тускул билгэтэ эһиэхэ анаан. Үтүө сырдыгын телевизоры көрөөччүлэр, бастаан туран иэйэхсит ийэ кутун сылынан уонна билгэһит билгэ хаан айыы ыйы үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Этинньи сэттэ күнүгэр саха омук билгэлиир сулуһа Үргэл ыйы кытта алтыспыта. Бу алтыһыы олох чугаһынан ааспыттара. Биһиги өбүгэлэрбит этиллэринэн төһөнөн чугас ааһаллар даҕаны оччонон сылаас кыһын кэлэр диэн. Күммүт Бутан үрдүк 25 циклыгын оруобуна ортотугар кэллибит. 2020 сылтан 30 сылга барыахтаах. Онон биһиги ортотун аастыбыт. Ол аата күҥҥэ эстиилэр 2026 сылтан аччыыллар, кураан сайыннар түбүктээллэр. Мантан ыла 2030 сылгалы сөбүгэр сөрүүн, орто уулаах сайыннар, кыһыҥҥы өттө сымнаҕас кыһыннар кэлиэхтэрэ. Билигин сэтинньи 29 күнтэн ахсынньы алта күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Илин эҥэр улуустарга Илин эҥэр улуустар бу субуотарга түүҥҥү өттүгэр 22 38 градус тымныы, күнүһүн 31-36 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэ пятницаҕа субуотаҕа түүнүн 25-31, күнүһүн 28-27 градус тымныы буолуоҕа. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга бу атарарга түүҥҥү өттүгэр 29-34, күнүскү өттүгэр 32-34, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ пятницаҕа субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 29-32, күнүһүн 30-27 градус тымныы буолуоҕа. Бүлүү өҥөр улуустарга бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 33-34, күнүһүн 30-35 градус тымныы буолуоҕа. Онто кэлэр диэнигэр пятницаҕа субуотаҕа түүҥҥү түр 32-37, күнүһүн 33-34 уонна Бүлүү эҥэр улуустарга дьэ бу субуотаҕа өрөбүлгэ кыраһа хаардаах уонна улахан хаар чэккэлэр чэппиэргэ ол аата ахсынньы төрдүс күнүгэр улахан хаар түһүөҕэ. Аны соҕуруулар хаалустарга. Соҕуруулар хаалустарга бу субуотарга түүҥҥү түр 38-39, күнүһүн 34-36, онто кэлэр нэдиэлэҕэ пятницаҕа субуотаҕа түүҥҥү түр 32-29, Күнүһүн 26 24 градус буолар. Уонна соҕуруулар хаалуустарга бу бастакы, төрдүс уонна алтыс ыалларга кыраһа хаардаах буолуоҕа. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө бу уотары көтүҥҥэ 45 30, күнүһүн 30 25 градус тымныы. Онто кэлэн дэлэҕэ пятницаҕа субботаҕа түүҥҥэ 35 34, күнүһүн 35 34 градус тымныы буолар. Бу ахсынньы ый бастакы, төрдүс уонна алтыс күннэригэр кыраһа хаардаах буолуоҕа. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга бу суббота күтүҥҥэ 36 46, Дьэ бу республиканан саамай тымныйар улууспут буолла. Күнүскү 4 6 4 5 градус буолар. Онтон кэлэр пятницаҕа суббота түүҥҥэ 4 2 34, күнүһүн 4 3 4 градус буолар. Дьэ уонна Дьааҥы улуустарга бу ааспыт нэдиэлэҕэ билигин даҕаны хаар олох суох. Аны Халыма иннигэр улуустарыгар түүҥҥэ өттүгэр суббота өрөбүлгэ 4 37, күнүһүн 39 33 буолар. Онто кэлэр дьиҥэ пятницаҕа буотах 35 34, күнүһүн 30 38 30 градус тымныылар. Уонна Халыман дигир улуустарыгар дьэ биэ хаар олох ханчы, хаара суох кэриэтэ. Арха Арктика улуустара бу субботара күтүҥҥэ 422 38, күнүһүн 31 36, онто кэлэр нэдиэлэ пятницаҕа субботаҕа 25 31, күнүһүн 28 27 градус тымныы буолар уонна эмиэ хаар мэнигиэри. Дьэ күммүтүгэр эстиилэрбит дьэ ити эппитим курдук бу сылынан түмүктэниэхтээх этэ 25 сылга саамай күн эстиитин оройо буолар. Онон дьэ эстиилэрбит өссө төгүл дьэ бу тэбиэһирэн туран тахсан кэллэр. Ол курдук бу субуотаттан кэлэр субуотаҕа дылы барытыгар куһаҕан күннэр. Түөт, биэс, түөт, биэс, түөт. Онон дьэ бу нэдиэлэни бука диэн тулуйун, хайдах эмэ гынан бу нэдиэлэни тулуйдахпытына, арыый даҕаны үчүгэй туохха кэлэр сылтан ыла үктэнэбит, онно күммүт эстиилэр аччыыллар. Онон дьэ билигин бу бүтэһик нэдиэлэбит сүрдээх куһаҕан нэдиэлэ буолла. Онон дьэ бука диэн ырааппакка ийэҕит таһа сылдьан эмкитин чугас тута сылдьын уонна бу кэмҥэ ордук ити айанныыр дьоҥҥо эмиэ кутталлаах, транспордаах дьоҥҥо Онон бу күҥҥэ үчүгэйдик эмиэ харыстанан, транспорынан сэрэнэн сылдьын диэн сүбэлиибин. Дьалыксыттарга буоллаҕына үчүгэй күннэр үүннэр диэн этиэххэ наада. Ол курдук холобура дьэ бопторунньукка иккис чыһылаҕа балык тутарыгар үчүгэй күн. Онтон средаҕа олох үчүгэй күн, ити ахсынньы үһүс күнүгэр. Ону таһынан онтон бу туохха сиппиэргэ төрдүс сыала көннөрү тутар буолар. Пятницаҕа үчүгэйдик тутар буолар, онтон субуота күн, ахсынньы алта күнүгэр оҕолоох үчүгэйдик тутар буолар. Онон өрөбүллэргэ бу алтыс чыыһылаа бараҥын сүөдү балыктаан. Күнтэн күн төскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тус-кул. Саҥа күн хагаланна, билигин дьон сэргэтэ хэрэйэн көрдөххө, ким оскуолаҕа бараары, ким үлэтигэр бараары, дьэ түбүгүрэ хайыһдьар буолуохтааххыт, ол быыһыгар кэлэҥҥит күөх экраҥҥытын көрөҕүт, онон хас биирдии бүгүҥҥү күҥҥүтүн саҕалаабыт биһиги истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолун. Кэлэр ыйга биһиэхэ номнуо ахсынньы. Ото мин оонньуу биллэрбитим, бу эһиэхэ анаан наһаа үчүгэй көмүлүөктэртэн бириистээхпит. Онуоха ыйытыым маннык этэ. Оҕо үүтүн сылытар туой иһити былыр туох диэн ааттыылларый? Олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр, көхтөөх кыттыыгыт иһин баргытыгар махтанабын. Көһүйэ дэнэр диэбиттэр, хомпуур диэбиттэр, көһүйэ дииллэр, үүт хойутар иһит Чохообул дииллэр, үүт көһүйэтэ кытыйа дииллэр, һуох, сыыһа, күндү көрөөччүлэрбит, сыыһа. Сэп, билигин буоллаҕына, күндү көрөөччүлэрбит салгыы баран иһэр буоллахпытына, аан дойду үрдүнэн аһыныгас уонна үтүө сүрэхтээх буолуу күлэ бэлиэтэнэр маныаха кэлэр материалтан сиһилии билиэххэ. Аан дойду үрдүнэн тыынар тыыннаахха, кыылга-сүөлгэ, айылҕаҕа үтүө, сылаас сыһыаны бэлэхтиир сыаллаах аһыныгас буолуу күнэ баар буолбута. Онтон ыла аһыныгас буолуу хамсааһынын өйөөччүлэр сыл ахсын киһи аймаҕы эйэни, тапталы, бэйэ-бэйэни өйдөһүүнү өрө тутарга ыҥыраллар. Аан бастаан 2012 сыллаахха Индия Мумбаи куоратыгар бу күнү бэлиэтиир үтүө үгэс саҕаламмыта. Көҕүлээччинэн Притиш Нанди диэн Индия поэта, суруналыыһа уонна уопсастыбаннай деятелэ буолар. Бу күн сүрүн сыалынан айылҕаҕа, кыылга-көтөргө, тулалыыр эйгэҕэ үтүө санаанан, кэрэ тылынан куһаҕаны киэр кыйдаан болҕомтолоохтук сыһыаннаһыы буолар. Аһыныгас буолуу диэн бастатан туран атын туора киһи хомолтотун тэҥҥэ үллэстэн көмө-тирэх буолуу. Ол аата ыарахан уустук түгэҥҥэ түбэспит киһи туругун, санаатын, сүрэҕиҥ нөҥүө аһардарыҥ буолар. Чахчы даҕаны, аһыныгас буолуу киһи саамай үтүө хаачыстыбаларын сайыннарар. Холобура, бэйэ-бэйэҕэ харыстабыллаахтык сыһыаннаһыы, көмөлөсүһүү, алҕаһаабыты алы гыныы бу барыта үтүөнү эрэ түстүүр. Ону таһынан, кыһырымтаҕай буолуу, киҥнээх буолуу, күнүү курдук киһи мөкү хаачыстыбаларын суох гынар. Бу күн аан дойду үгүс муннугар араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллаллар. Холобур, кыаммат-түгэммэт саастаах дьоҥҥо, доруобуйаларынан хааччахтаахтарга, оҕолорго ордук болҕомто ууран дьон-аймах көмөлөһөр. Ол курдук, көмө харчы, ас-үөл, оонньуур, минньигэс ас хомуйан күндүлүүллэр. Итиэннэ кэнсиэр, атыы-эргиэн дьаарбаҥкатын тэрийэн ыыталлар. Күннээҕи олоххо аһыныгас уонна үтүө сүрэхтээх буолуу кыра да буоллар араастаһаллар. Холобура, волонтердар уонна аһымал хамсааһынын өйөөччүлэр аһыныгас дууһалаах дьон буолаллар. Кинилэр хаһан баҕарар сүрэхтэрин сылааһын кыамматтарга, тулаайахтарга уонна да атын көмөҕө наадыйар араҥаҕа утары ууналлар. Бу күн ордук социальнай үлэһиттэргэ суолталаах күн. Кинилэр өрүү да буоларын курдук, тулуурдаах уонна аһыныгас майгыларынан, доруобуйаларынан хааччахтаахтарга, сааһырбыт дьоҥҥо көмөлөһөллөр, үөрүүлэрин-хомолтолорун тэҥҥэ үллэстэллэр. Бэйэ-бэйэҕэ харыстабыллаахтык сыһыаннаһыы, үтүө санаалаах буолуу хас биирдии киһини киэргэтэр уонна дьоллуур, бу орто дойду олоҕун тупсарар. Саха төрүт инструменнарын алыптаах дорҕоонноро хас биирдиибитин ураты турукка киллэрэр аптаах күүстээхтэр, ийэлии истиҥнэр, күүс-уох эбэр тускулаахтар. Онуоха киһи санаатын ыраастыырга, дууһатын сырдыкка тиэрдэр, ыллыкка тиэрдиигэ эмиэ бастыҥ доҕор буолаллар эбит. Кэлэр материалга кырыымпаны уонна хомуһу аргыс оҥостон олох суолунан эрэллээхтик хардыылыыр, бу инструменнарга бэл диэтэр дьону үөрэтэр биир ыччат туһунан сиһилии билсиэххэ. Сунтаартан төрүттээх Андрей Алтынаров хомус лыҥкыр тыаһынан уруйдуу көрүстэ. Кини бу инструмены илиитигэр аан маҥнай сэттэ сааһыгар туппут эбит. Дьүрүскэн аптаах эйгэтигэр умсугуйа умсан кыра эрдэҕиттэн хомуска ураты сыһыаннаах буолбут. Кэлин улаатан баран кылы хаҕар кырыымпаны ылынан, дириҥник чинчийэн, тутан-хабан, бэлиэр араас эгэлгэ матыыптары таһаара үөрэммит. Ото бэйэм интэриэһим бу. Били ким даҕаны күүһүнэн били бу бар диэн ким да хайаабатаҕа бу. Ол ааспыттан бу бэйэм баҕатыйаммын били ытыы-ытыы барар этим. Онуоха маннык инструменнарга оонньоотоххуна эйиэхэ туох санаа үөскүүрүй, ис искэр хайдах турук буоларый? То дуоһуйабын, ускуйабын, астынабын бэйэбэр испит ис испиттэн утуйуннум. Наһаа үчүгэй буолар. Икки инструмены бэйэтин баҕатынан баһылаабыт ыччат күн бүгүн оҕо бибилэтиэкэтин биир тутаах үлэһитэ буолар. Күннээҕи олоҕор, үлэлиир сиригэр, сынньалаҥ да кэмигэр дорҕоон таһаарар доҕотторун харысхал кэриэтэ мэлдьи илдьэ сылдьар үтүө үгэстээх. Кинилэр санааны сааһыланарга, уустуктары ааһарга, сороҕор долгуйууну да аһардарга көмөлөһөллөр эбит. Бэйэтин ураты дьарыгын тулалыыр дьоно кэрэхсээннэр, үгүстүк холобур ылан, эмиэ тус интэриэстэммиттэр. Бэл диэтэр билбэт да дьоно Андрейы уһуйааччы оҥостон үгүс билиини ылыммыттар. Ол курдук ыытар куурустарыгар ааспыт сыл алтынньытыттан номнуо уонунан ахсааннаах дьон үөрэммит. Дьон наһаа тардыһар диэн бүтэһик кэми көрдүм. Онно өссө эбиитин били эдэр ыччат хайыыртар наһаа тардыһар буолбут, ону интиэһиргиир буолбут чахчы, ону ол наһаа үчүгэй көрөргө. Төһө түргэнник ылыналлара үөрэҕи? Ото оҕо начаас ылынар. Таһимир бile аҕоттан тутулуктаах, онтон улахан киһи уже бile тугуттан тутулуктаах, төһө баҕатыттан тутулуктаах эбит улахан киһи. Онно төһө бile ылымтыатыттан эмиэ. Бile хорох киһи арый хастаах киһи бile чэ бile үүммүт мас курдук бile арыйда бile кытаанахтык ылынар бile. Арыйда бile дьаһанан тураҥ бile туруорсуоххун наада. Онтон бile арый бile баҕалаах чахчы маннык бile мин бу үөрэнэ кэллим диэн дьон чахчы маннык ааһан иһэмдик баран иһэллэр. Үөрэтэр ньымата тиийимтиэ, дьоҥҥо өйдөнүмтүө, судургу хамсаныылартан уустук охсууларга тиийэ, кылгас кэм иһигэр ураты дорҕооннору таһаарар кыахтаахпын диэн эрэллээхтик этиэххэ сөп. Аан бастаан тугу үөрэтээччибит, хоһоон үөрэтээччибит, хоһоон курдук диэххэ биэ биэ биэ, биэ биэ биэ, биэ биэ биэ, да биэ биэ биэ. Бу дорҕоону таһаарарга үөрэтэр, онно охсуугун, онно ритмиканы үөрэтэр. Оччоҕуна сүһүөх саамай сүрүнэ курдук да? Аха, били хаамарга оҕону били хаҥарарга үөрэтэр курдук буолан тахса. Ол охсорго үөрэнэҕин, Онно дорҕооҥҥун били таһааран үөрэнэҕин. Бу чопчу кулгааххар бу иһиллиэхтээх. Ону көрдөрүөҥ да баһаалыста. Бу биэ-биэ-биэ диэн буолар дии. Онтон арыый уустук соҕус көрүҥү көрдөрдөххүнэ хайдах буолуоҕай? Ото бу үс бile хаамай хүрүн ньыма баара буола хаамай элбэхтик туттуллар күөрэгэйдэтии, хаастатыы уонна көҥкөрөйдөтүү диэн буолар. Күөрэгэйдиитин ой-ой-ой ай-ай дорҕоонун оҥороҕун. Холобур маннык буолар. Ой-ой-ой-ой-ой ай-ай-ай дии хайыгын. Биир охсууга инник элбэх бааты хаҥараҕын, бүт хомуһун дорҕоон бүтүөҕэр дылы эбэтэр элбэхтик тохтообоккоҕун бу. Тыаһа наһаа үчүгэйдэ. Онтон холобур хаастатыы бу ля-ля-ля лё-лё-лё диэн дорҕооно тахсар бу. Инник курдук. Онтон бүтэһик ньыма көҥкөлөйдөтүү га-га-га го-го-го диэн дорҕоонунан. Махтал буолуохтун. Уонна түмүккэ көрөөччүлэргэ, чуолаан ыччакка бу дьүрүскэҥҥэ саха төрүт үгэстэригэр, өбүгэттэн кэлбит төрүт дорҕооммутугар ураты сыһыаннаах дьоҥҥо тугу баҕарыаҥ этэй уонна тугу сүбэлиэҥ этэй? Ото хайдын үүнүн куттанымаан ылынан иһин, оччоҕо биирдэ маннык хайаан хамсаан иһиэххит. Хаһан да хойут буолбатах дииллэр дьэ ол кырдьыкта. Оннук аһа тойокко били музыка уопсайынан именно киһи дууһатыгар аналлаах, именно бэйэҕэр тыһытыахтааххын, бэйэҕэр анаан били үлэлиэхтааххын. Бу этиллибит тыллар күүстээх эрэли үөскэтэн үрдүккэ да байарга кынат кэриэтэ буоллулар. Чахчы, төрүт дорҕооммутун сүрэхпитигэр чугас илдьэ сырыттахпытына, олох устун эрэллээхтик үөрэ-көтө хардыылыахпыт буоллаҕа. Аскалон Семенов, Андрей Рукавишников, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит өссө биирдэ үтүө сарданан эһиэхэ бу көмүлүөктэртэн иһит оонньоттум. Онуоха манна наһаа элбэх хоруйдар кэллилэр. Уу иһитэ кырыыҥка диэн диэн бар, көһүйэ диэн бар наһаа элбэх манна хоруйдар бааллар. Ол эрэн сөптөөх хоруйдар эмиэ кэлбиттэр. Биир бастакыннан ыыппыт көрөөччүбүтүгэр биһиги эрийэн тиийэбит. Ыйытыыбыт маннык этэ бэйэтиттэн билигин ыйытыахпыт хоруй туох диэн буолар эбитэ эппиэтэ. Оҕо үүтүн сылытар туой иһити былыр туох диэн ааттыыллар эбитий диэн дьире көрөөччүбүтүн биһиги быһа эпииргэ таһаарабыт. Алло. Алло. Дорообо үтүө сарсыарда. Дорообо үтүө сарсыарданна. Аха көрөөччүбүт хантан биһиэхэ бу ыйыты эппиэккин ыыппыккыный? Үөһээ Бүлүүттэн. Үөһээ Бүлүү бэйэтиттэн да? Бэйэтиттэн. Аха аатын кимий? Григорий Спиридонович Павлов. Мм. Сеп уонна хоруйа туох диэн буоларый? Боччук. Аха, саамай сөп боччук диэн буолар. Биир бастакыннан ыыппыккын олох көрөн тураммын тутатына биһи киллэрдибит уонна бу көмүлүөктэртэн сүүрбэ сыллаах үбүлүөйдэринэн эйиэхэ бу иһити бэлэх уунабыт, туойтан иһити. Хантан биһиги ыларгын иһин барытын эриэммит, эйиэхэ өссө чопчулааммыт этиэхпит. Кимиэхэ эҕэрдэҕин тириэрдэҕиний? Ата мин эҕэрдэбин ити ааттарданан аҕаарым Ити мааны да дьонноругар доруобуйаны чэгиэн туруу күһүҥҥү тымныыттан харыстана сылдьыҥ, ыалдьымаҥ, сүтүмэҥ диэммин эҕэрдэбит тиэрдэбин. Биирдэ эмит маннык бириис ылбытыҥ да туохха эмит үүйбүтүҥ да суохту? Суох, бу саҥа бастакы тиксим. Ээ, дьэ наһаа үчүгэй эбит. Бу курдук эйиэхэ үөрүүлээх түгэннэр элбии турдуннар диэн баҕа санаабын тириэрдэбит уонна биһи каналбытын өрүү көрөргөр ото бэйэҕин баһаалыста билиһиннэрэҕин доо бэйэҥ тугунан дьарыгырар киһигиний? Мин бэйэм пенсионербын. Аха. Ыллыыбын, туойабын, ото кинэ эн сулускун диэн МБК кыттыбыттаахпыт. Тыый, оччоҕуна кыратык хос ырыаттан ыллаабаккын да тугу да үөрдэ-көтүтэ бээтинсэ хассыарда. Дьара? Константин Михайлович саҥа хаар диэн ырыатыттан. Кып-кылгастык. Аха. Сарсыарда уһуктан, Түннүгүм сабыытын арыйдым, Саҥа хаар үлүктүү турабын, Көрөммүн олуһун долгуйдум, Саҥа хаар үлүктүү турабын, Олус үчүгэй, махтанабыт уонна бириискин биһиги тириэрдиэхпит. Бу курдук өрүү ырыа аргыстаах сылдьаргар, өрүү кыайыылаах буоларгар. Сөп күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас угуйук. Аха, этэҥҥэ бары үчүгэйи баҕара хаалабыт. Билигин биһиги кылгас угуйукка барыахпыт ол кэнниттэн өссө эһиэхэ иккис бэлэхтээх кэлэн турабын. Бу буойунстар диэн хасын Бу саха стендап буолуохтаах, онно икки билети туттарыаҕым. Сэргэлээх уоттарыгар буолар хассын, онуоха икки билети туттарыаҕым. Онтон ыйытым диэн маннык күлүүлээх хаамай түгэннэргитин кылгастык хуруйан ыытыҥ. Хаамай күлүүлээхтик хуруйбут биһиги көрөөччүбүтүгэр бу бириистэри туттарыахпыт икки билети. Республика сүрүн сонуннарын салгыыбын. Саха сирин кэккэ оройуоннарыгар 5 градустаах тымныы туруоҕа. Бу туһунан күнү-дьылы кэтээн көрөр киин салайааччыта Татьяна Маршалик иһитиннэрдэ. Ол курдук бу күннэргэ Өлөөн, Миирнэй уонна Ленскэй оройуоннарыгар 4 градустаах тымныы туруоҕа. Итиэннэ Өлөөн оройуонугар нэдиэлэ бүтүүтэ 4-5 5 градуска диэри тымныйыаҕа. Онтон киин оройуоннарга 4 градустаах тымныы кэлиэҕэ. Күн-дьыл тымныйыыта Сахалин үрдүнэн ааһар циклон сабыдыала диэн Татьяна Маршалик эттэ. Сэтинньи 27 күнүттэн Мэйэ Хаҥалас улууһугар доруобуйаларыгар хааччахтаах дьон дэкээдэтэ саҕаланна. Дэкээдэ Аллараа Бэстээх Парус успуорт уораҕайыгар спартакиада үөрүүлээх арыллыыта буолла. Барыта 11 нэһилиэктэн 130 киһи кэлэн сэттэ спорт көрүҥнэригэр күрэхтэстилэр. Остуол оонньууларыгар бочча уонна карн-холл курдук паралимпийскай көрүҥнэргэ күөн көрүстүлэр. Быйыл саҥа сүүрээнинэн дэкээдэ иитинэн улуустааҕы киин балыыһа көҕүлээһинэн медосмотр тэрийдилэр. Баҕалаахтар миэстэтигэр быраастарга көрдөрөн доруобуйаларын бэрэбиэркэлэттилэр. 10 күн устата Майаҕа, Аллараа Бэстээххэ араас маастар-кылаастар, интеллектуальнай оонньуулар, тренингнэр ыытыллыахтара. Күүтүүлээх биир улахан мероприятиебыт декада кэмигэр круглый столбут буолар. Бу төгүрүк остуолга биһиэхэ улуус туох баар управлениеларын уонна тэрилтэлэрин халайааччылара 15-16 киһи кэлэннэр үрдээҕин активнайдык кыттаннар биһи дьоннорбут боппуруостарыгар хоруй биэрэн барааччылар. Утары да көрсөн олороннор кинилэр наһаа элбэх боппуруоска бэйэлэрин наадалаах эппиэтэрин ылан бараллартан үрдээҕин астынан барааччылар. Уонна манна биһиги улуус прокурорун кытары ыҥырабыт. Кини эмиэ кэлэн үрдээх үчүгэйдик кэлэн барытын быһааран кэпсээн биэрээччи. Саха СССР үтүөлээх дьуутала Софья Сидорова аатынан бэлиэ хаһаайката Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо Екатерина Харлампьевна Тимофеева төрөөбүтэ 100 сылын көрсө ахтыы кинигэ күн сирин көрдө. Ол курдук учууталлар учууталлара Екатерина Харлампьевна төрдөнтөн тахса сыл үөрэҕирии эйгэтигэр үлэлээбитэ. Ыччаты иитиигэ-үөрэтиигэ сүҥкэн кылаатын киллэрбитэ. Ону сэргэ 30 сыл анараа өттүгэр Саха сиригэр аан бастакы саллааттар уонна матростар төрөппүттэрин кэмитиэтэ Бүлүү улууһугар үлэтин саҕалаабыта. Онтон бу үтүө хамсааһын тэрийээччитинэн Екатерина Тимофеева буолар. Ахтыы кинигэ биһирэмигэр педагогическай общественность, үтүөлээх учуутал аймах билэ дьоно ыалдьыт буоллулар. Күндү киһилэрин ахтан санаан аастылар. 37 сааһыгар кини Саха СССР үтүөлээх учуутала буолбут эбит. Онон биһиги онон киэн туттабыт уонна куруук биһиги көлүөнэҕэ ыччаттарбытыгар тириэрдэбит. Онон бу кинигэ таххыбыта биһиэхэ олус үчүгэй. Уоннаттан кэлиҥҥи кэнэҕэски ыччаттарбытыгар биһиэхэ бу салгыы сүппэт өйдөбүл буолуоҕа. Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр Олоҥхо дэкээдэтин Олоҥхо ЮНЕСКО киһи аймах уран тылынан уонна өркөн өйүнэн айбыт култуурунай нэһилиэстибэтин чулуу айымньыларын тиһигэр киирбитэ 20 сылыгар анаан Амма улууһугар Олоҥхоҕо анаммыт дэкээдэни үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. Амма дьоно-сэргэтэ 224 сыллаах ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕын кэннэ сүргэлэрэ көтөҕүллэн, биир санаанан салайтаран, олоҥхо тула мустан араас тэрээһиннэргэ кытталлар. Дэкээдэ чэрчитинэн үөрэх тэрилтэлэригэр араас тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Дьоро күн Эмис нэһилиэгин уран тарбахтаах маастардарын быыстапкаларын арыйдылар. Манна сахалыы мааны таҥас-сап, кылтан паннолар, оҥоһуктар, туостан иһит-хомуос арааһа турда. Бу чааска тахса сонунун түмүктүүбүн, чэгиэн буолун көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр сонуннарга махтанабыт. Бу кардиология сулууспатын биэһэн биэс сыла буолар. Онуоха биһиги ыалдьыттаах олоробут. Сүрэх тымыр киинин дириэктэрэ, медицина билимин доктора, Саха Республикатын үтүөлээх бырааһа Күндүл Иванов биһиэхэ бу сырда кэлэн ыалдьыттыр. Күндүл Иванович үтүө сырданан. Үтүө сырданан. Дьонуттан бу маннык улахан бу биэһэн биэс сыллаах үбүлүөйгүтүнэн бу биир идэлээхтэргин эҕэрдэлииргэр. Биир үлэлиэһитдьэр коллегаларбын, кардиолог быраастары, кардиохирург быраастары, анестезиолог быраастары били сүрэх ыарыытын эмтээһиҥҥэ кыттыгастаах сиэстэрэлэри барыгытын бу биһиги сулууспабыт тэриллибитэ биэһин биэс сыла туолбутунан истиҥник итиитик эҕэрдэлиибин. Итиннэ то барыгытыгар чэгиэн доруобуйаны, чөл олоҕу уонна бу ыарыһахтарбыт доруобуйалара өссө тупсарыгар, өлүү-сүтүү аҕыйыырыгар баҕарабын. Оннук. Биэһэн биэс сыл диэн отто эттэххэ дөбөҥ буоллаа дии. Манна дьэ араас дьэ уларыйыы бөҕөтө буолбута буолуо, хаҥа инновациялар киирбиттэрэ буолуо. Россияҕа көрдөрүүбүт билигин биһиэхэ бу саха сиригэр хайдаҕый? Уопсайынан, биһиги кардиологическай кииммит, нууччалыыта центрбыт бу кардиология сулууспатын чыпчаала буолар, сүрүн балыыһата. Ол 2000 сүүрбэккэ сыллаахха үлэҕэ киириэҕиттэн бу биһиги сыыппараларбыт лаппа тубустулар. Ол курдук Саха сирин нэһилиэнньэтин сүрэх тымыр ыарыытыттан өлүүтэ быдан аччаата уонча бырыһыан. Онтубутун тутан тутаһатыыбыт бу сыыппараларга туон үлэбит хамнаспыт элбэх буоллаа дии. Ото билигин салайар кииҥҥэр төһө үлэһиттээххитий, сылга ортотунан бу киин өҥөтүнэн дьэ төһө элбэх киһи туһанарый? Биһиги кииммит национальный медицинскэй киин иһинэн киирэн үлэлиир. Биһиги төрдүс корпус буолабыт бу улахан медцентр иһигэр. Ол курдук биһиги үлэһиттэрбит почти түөсүүччүкэ киһи үлэлиир. Быраас буоллун, медсестра буоллун, санитар буоллун. Итиэннэ сыл аайы биһиги алта сэттэ тыһыынча киһиэхэ дылы ыарыһаҕы бэйэбит испитинэн аһаран круглосуточнай койкаҕа эмтээн таһаарабыт. Ол таһынан биһи кардиологическай диспансердаахпыт поликлиника. Онтубутугар сүүрбэччэ отучча тыһыынча киһи сыл аайы көрдөрүнэн тахсар. Аны дьэ медицина бу сайдыы тэтимнээхтик барарын биһиги өрүү бэлиэтии көрөбүт. Сүрэх тымыр киинэ кэм ирдэбилигэр төһө толору эппиэттиир Итеппитим курдук биһиги кардиологическай кииммит бу биһи сулууспабыт чыпчаала буолар. Биһиги оборудованиебыт, кадрдарбыт бу аан дойдуга кардиология сулууспатыгар баар таһымҥа барытыгар өссө ардыгар таһынан эппиэттиир. Ол курдук биһиги биэс операционнайдаахпыт, ол иһигэр икки эндоваскулярнай уонна гибридный операционнай баар, компьютерный томограф, магниторезонансный томограф, итиэннэ сүрэх тымыр операцияларын аан дойдуга оҥоһуллар операциялар барытын биһи оҥоробут. Барыта олох хааччыллан олорор буоллаа дии. Онуоха идэ таһымын үрдэтии дьэ хайдах тэриллэр? Биһиги салалтабыт уопсайынан быраастары орто анал үөрэхтээх медицинскэй үлэһиттэри олус такайан, кыһаллан үөрэххэ ыытар сыл аайы ол курдук бу күн харсыҥҥа дылы эмиэ үөрэнэ бараар олоробут. Итиэннэ бу икки сыл тухары биһиги быраастарбыт Кытайга, Японияҕа уонна атын да дойдуларга Россия улахан кииннэригэр субу-субу диэххэ дуу, дөрүн-дөрүн баран үөрэнэн кэлэбит. Аны дьэ бу сүрэх тымыр ыарыыта эдэримсийдэ диэн этэллэр дии. Бу төһө оруннааҕый? Бу оруннаах, тоҕо диэтэххэ биһиги бу сотору-сотору да буоллар, буолбатар 30-35 төрдүөн саастарыгар дылы инфарктаабыт, инсультаабыт ыарыһахтары эмтиибит. Онон холобур киһи бэйэтин аһыырыттан, олоҕуттан Тутулуктаах хайдах тутта хаптаһа дьарыттан үлэтиттэн хамнаһыттан биллэн турар эмэ тутулуктаах сүрэх тымыр ыарыыта уонна тромбоз буолааһына тымыр быһа барыыта элбэх буолла. Онон уопсайынан киһи эдэриттэн оҕо эрдэҕиттэн доруобуйатын көрүнэн уһуннук олорор курдук токкуйданан сылдьыахтаах, үөрэниэхтээх, үлэлиэхтээх. Аны Дьокуускай куорат олохтоохторо да буолуон, Сахабыт сирин олохтоохторо буолуо, били сүрэхтэрин көрдөрө сылдьаннар дьэ буолара буолуо дии, плановай операция буолаары турар диэнтэн дьон наһаа куттанар буолуохтаахтар. Оо, дьонно киирбэппин, ону сүрэхпин хостоон таһа хайдах-хайдах буо диэн куттанар дьон элбэх. Маныаха туох диэн сүбэлиэҥ этэй? Опсаны билигин бу кардиология, кардиохирургия сулууспата олус сайдан, билигин улахан аһаҕас сүрэххэ грудной клетканы хайытан туран операция оҥорооһун быдан аҕыйаата. Билигин барыта тымырынан киирэн, проводниктары уган, ол тымыры кэҥэтии, стенд туруоруу, стимулятор туруоруу барыта оннук буолан турар. Ол иһин оннук кутталлаах операция билигин аҕыйах. Онон ол дьон ыарыһах киһи аһара алыс куттанымыан наада. Урукку курдук оманы хостоон таһаараннар уларыталлар буолбатах буоллаа дии. Ааһа. Дьэ оннуттан бу сүрэхпит ыалдьыбат, куруук сүрэхпит күүскэ тэбэрин курдук, доруобай буоларбыт курдук тугу сүбэлиэҥ этэй? Били хаха эрэ бүттүүнэ көрө олорор сүрэхпит үчүгэйдик тэбэрин курдук. Сүрэх тэбэрин тухары диэн Сопрун Данилов кинигэтэ баар. Оннук. Ол курдук сүрэх тэбэрин тухары биһи олохпут сырдык буолар. Онон уопсайынан эппитим курдук киһи оҕо эдэр эрдэҕиттэн бэйэтин аһыыр аһылыгын, давлениетын, хаанын холестерин эттиктэрин бэрэбиэркэлээн, саахарын бэрэбиэркэлэнэн сылдьыахтаах, медосмотрдарга ыҥырар, быраастар ыҥырар медосмотрдарыгар сылаай сылдьыахтаах. Ол ол сылдьан холобур кыра уларыйыаҥын баар буоллаҕына эрдэ тутан ылан онно киһи эмтэнэн чөлүгэр түһэр буоллаҕа. Эрдэ көрдөрөнөр ордук уонна биллэн турар чөл олоҕу тутуһуохха наада буолуо. Себото бу түһэ сырда кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабын. Өссө төгүл үбүлүөйдээх алгытынан оттон эһиги бу үлэлии сылдьар коллегаларгы барытын бэтэрээннэргэ эмиэ барыларыгар истиҥ эҕэрдэ буоллун. Сэбдьотто бу кэмҥэ Сахабыт сиригэр ханнык сокуоннар көрүүгэ сылдьалларын, норуот дьокутааттара туруорсууларын уонна ыытар үлэлэрин салгыы парламент илдьитигэр көрүҥ. Үтүө сарсыарданнан эфиргэ парламент илдьитэ. Бүгүҥҥү биэриигэ Ил Түмэн сүрүн сонуннарын билиһиннэриэхпит. 2025 сыллааҕы транспорт нэдиэлэтин чэрчитинэн Москваҕа тустаах федеральнай сокуону олоххо киллэриигэ таһаҕаһы хоту сиргэ тиэрдии логистиката былааннааһынтан саҕалаан туһанааччыга тиийэ диэн ааттаах конференция ыытылынна. Таһаҕаһы тиксэрии маршруттарыгар үөскүүр ыарахаттар табаар сыанатыгар хайдах дьайалларын кыттааччылар сиһилии ырыттылар. Саха сирин парламенын спикерэ Алексей Еремеев уһун болдьохтоох үбүлээһин ирдэнэрин уонна муораннан өрүһүнэн сырыы оператордара бииргэ үлэлэһэр көдьүүстээх тиһиктэрин тэрийии улахан суолталааҕын ыйда. Кини этэринэн, ыраах сирдэргэ таһаҕаһы тохтоло суох тиэрдиини хааччыйарга логистиканы тупсарар наадалаах. Таһаҕаһы мунньуу уонна тиэрдии уратыларын учуоттаан туран, кылгас болдьохтоох кирэдьиит механизмнарыттан уһун болдьохтоохторго көһөрүү уолдьаста. Оттон бу 25 сыллаахха Северная завозка биһиги федеральнай бюджеттан үбү-харчыны көрүөхтээхпит, казначейскай кредиттэри көрүөхтээхпит, сөптөөх оператордар баар буолуохтаахтар диэн хамсааһын таҕыста. Ол гынан баран все-таки объема кыра диэн биһи бэлиэтиибит. Уонна бу холобур кредит диэн буолла. Ол коммерческий кредиттэн билигин тэрилтэлэр ыланнар ити Северный завоһу оҥорор буолтарын бырыһыана диэн туохта баһаам. Ол иһин буоллаҕына бу хыана дьоҥҥо тиийэригэр, табаар тиийэригэр ГСМ да буолла, норуот хаһаайыстыбатын табаардара тиийэллэригэр улаатан тиийэр буолла. Ону буоллаҕына бу кредитнэй система именно хыанын тохтотон, аччатан дьоҥҥо бу тиийэр табаардар сөптөөх хыаналаах буолалларын курдук гына уонна кинилэргэ чэпчэтии буоларын курдук гына систематын бииһи тиһиэхтээхпит. Ил Түмэн бүддьүөккэ уонна үпкэ кэмитиэтин үс күннээх мунньаҕа ыытылынна. Онно тутаах сокуоннар барылларын, ол иһигэр 2026-28 сыллардааҕы региональнай бүддьүөтү көрдүлэр. Депутаттар 700 кэриҥэ көннөрүүлэри уонна 28 миллиард солкуобай суумалаах федеральнай бүддьүөттэн эбии дохуоту тыырыыны ырыттылар. Ылыллыбыт быһаарыылар социальнай ороскуоту үрдэтиигэ уонна хотугу улуустарга нолуокка чэпчэтиилэри оннунан хаалларыыга туһуланнылар. Мунньах түмүгүнэн тоҕус боппуруоска бэйэбит быһаарыыбытын ылынныбыт. Биллэн турар, икки улахан боппуруос баар, ити үс улахан боппуруос диэххэ. Бу икки бюджеты биһи көрдүбүт. Бастакыта республика бюджеты, иккискэ туох фонд обязательного медицинского страхования бюджета хүрбал таһыллааҕы, онно былааннаммыт сүүрбэһэттэ хүрбал сыллааҕы правительство өттүттэн 452 поправка киирдэ. Ити өйдөнөр. Тоҕо диэтэххэ, бу бастакы ааҕыы кэнниттэн биһиги федеральнай бюджеттэн эбии 28 миллиард ыллыбыт. Ол миллиарды ити бюджекка эбии көрөөһүн уонна расход чааһын ити суммаҕа уларытааһын холоро буолла. Итини этиэххэ наада, депутаттар өттүлэриттэн эмиэ улахан күргүмнээхтик поправка киирдэ, почти 200 поправка, улаата 700 тахха поправканы бу үс күн устата көрдүбүт. Сэтинньи 26 күнүгэр Ил Түмэҥҥэ 15 уочараттаах пленарнай мунньах буолла. Депутаттар барыта түөрдүн биир сокуон барылын көрдүлэр. Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр дьиэ кэргэн ийэ, аҕа буолуу уонна оҕо саас харыстабылын туһунан Саха Өрөспүүбүлүкэтин сокуонугар уларытыылар киирдилэр. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэри уонна уопсастыбаннас бэрэстэбиитэллэрин кытта Ил Түмэн хонтуруоллуур кэмитиэтэ дьүүллэспитин түмүгэр бу сокуоҥҥа көннөрүүлэр киирдилэр. Биэс уонна онтон элбэх оҕолоох ыаллар Саха сиригэр баар судаарыстыбаннай култуура уонна спорт эбийиэктэригэр босхо сылдьар кыахтаныахтара диэн саҥа уларытыы киирдэ. Үс уонна түөрт оҕолоох дьиэ кэргэттэр театрга, киинэҕэ, култуура кииннэригэр Циркаҕа уонна успуорт тэрилтэлэригэр сылдьарга 50% чэпчэтиилээх буолуохтара. Урут бу чэпчэтиилэр биэс уонна онтон элбэх оҕолоох ыалларга эрэ бэриллэр этилэр. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр олорор усулуобуйаларын тупсарыы бу уларытыы сүрүн сыалынан буолар. Ол курдук общественность бэрэстэбиитэллэрэ үс уонна түөрт оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ музейдарга, культура уонна сынньалаҥ паркаларыгар быыстапкаларга, босхо сылдьыыга дьаһаллары уонна чэпчэтиилэри сокуонунан ылынарга диэн санааларын этиммиттэрэ. Дьүүллэһии түмүгэр түмүгүнэн ийэлэр этиилэринэн ылынан элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ оҕо ахсааныттан тутулуга суох Күндү көрөөччүлэрбит, эһиэхэттэн өссө бу аҕыс чаас кэнниттэн диэн оонньуу биллэрбитим. Онуоха бу Боинстар саха стендап Сэргэлээх уоттара культура киинигэр хассын субуотаҕа биэстэн уонна аҕыстан дьэ күлүүлээх, үөрүүлээх, көтүүлээх кэнсиэр көрдөрөллөр. Маныаха икки билиэт көрөөччүлэрбэр бэлэх уунуоҕум, күлүүлээх түгэннэргитин суруйуҥ, хаамай-хаамай дьэ күлбүппүтүн биһиги таламмыт, бу икки билиэти туттарыахпыт турдаҕа. Салгыы баран иһэбит бу ыйга Холбоһуктаах Араб Эмираттарыгар Абу-Даби куоракка бразильскай джиу-джитсу көрүҥҥэ аан дойду чемпионата буолан ааста. Биир дойдулаахпыт саха кыыһа Варвара Афанасьева үрдүк ситиһиилэнэн кыайыы көтөллөөх кэллэ. Варваралыын Мария Павлова көрсөн кэпсэттэ. Варвара Афанасьева кыра эрдэҕиттэн олоҕун улахан аҥаара спорт саалатыгар ааһар. Күннэтэ күүстээх, дьаныардаах дьарык, дьулуур, өссө биир кыайыы көтөллөөх үтүө түмүк аҕалла. Саха кыыһа Абу-Даби куоракка тиийэн аан дойду чемпионатыгар улахан көбүөргэ ааттаах-суоллаах спортсменнары кытта күөн көрсүһүүгэ үрүҥ көмүс мэтээл кэттэ. Үс схватка кыайбытым уонна төрдүс финальный схваткабын кыратык тактически сыһаммын хотторон хаалбытым. А так олох бэйэм олох үөрдүм, үчүгэй баайдык ааста. Бастакы соперницам Алжиртан сылдьар этэ, иккис соперницам Объединенные Арабские Эмираты, местная этэ, үһүс соперницам Ирантан уонна финалга Хорватканы кытта көрсүбүтүм. Олох интэриэһинэй баай этэ. Сүрүн тирэх бу олоххо хас биирдии киһиэхэ дьиэ кэргэнэ буолар. Варвара олоҕун аргыһа Гаврил Семенов эмиэ спортсмен. Бу чемпионатка эмиэ киирсэн турар. Профессиональный спортсменнар тохторугар Адалты диэн тохтор кытталлар. Онно кыттыбытым 62 киилэҕэ. Бастыы курукка Алжир уолун кытта киирсэн кыайбытым. Онтон иккис курукка казах уолга үс үс сэттэ очконнан хотторбутум. Ну, былыр эһиил эмиэ барарга туруннубут отто. Өссө үчүгдүк кыттаары. Эдэр дьон күннэрэ-ыйдара Адрианы Имана аҕыс ый аннараа өттүгэр күн сирин көрбүтэ. Онон Варвара уһун тохтобул кэннэ аҕыйах ый иһигэр дьаныардаахтык дьарыктанан спортивнай олоҕор саҥа үктэлгэ таҕыста. Былырыын барыахтаатым чемпионат мира. Олох бэлэмнэнэ сылдьыбытым. Олох бараммын, миэстэлэһэммин, бастааммын пурпурный атын дивизиоҥҥа көһүөм диэн бэлэмнэнэ аҕай сылдьыбытым. Уонна сайын беременная буоллум диэн билбитим. Ол иһин Чэ ладно, аныскы аныскы сылга барыам диэн хайа бэйэбин уоскуппутум уонна чэ бу сылга уже баран миэстэлэһэн кэллим уонна неожиданно тренерым пурпурный пояс биэрбитэ. Ты уже профессионаллар диэн буолар. Варвара уонна Гаврил күн бүгүн оҕолору дьарыктыыллар. Оҕо сайдарыгар, этэ-сиинэ бөҕөргүүрүгэр спорт хайаан да наада. Тэквондо, дзюдо курдук илиҥҥи күөн көрсүһүүлэргэ үөрэтэллэр. Мин билигин көрдөхпүнэ, түөрт биэс саастарыттан быдан үчүгэй быһыылаах дьарыктарга уже. Давай түөрт биэс саастарыгар уже түргэнник ылыналлар. Уонна координациялара быдан үчүгэй буолар. Онтон хойут кэлбит оҕо биир, конечно, тоҕус буолар. Биир хатанар, конечно, но время надо. Онтон 4-5 сааттан дьарыктаммыт оҕо координацията атын буолар. Абу-Дабига буолбут аан дойду чемпионатыгар тирэхтэнэн спорт куттаах дьиэ кэргэн аныгыс улахан күрэхтэргэ кыттарга дьарыктара салҕанар. Ситиһиини, кыайыыны! Мария Павлова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Үрдэл 2025 бириэмийэҕэ киирдилэр. Хараҥа уулуссалартан иһиллэр куолаһым Тулуйа түс, братан, туора бырах бытыылкаҕын Буурҕа быыһынан устан иһэр хараабылыҥ Иннин хоту баран ис булуоҕуҥ кытылгын Күндү көрөөччүлэрбит, Үрдэл национальнай музыкальнай биэриитэ бу өрөбүлгэ киэһэ сэттэ чаастан Тэтим Саха радиотыгар уонна Күөх экраҥҥа НВК-ҕа киэһэ сэттэ чааска быһа эфиргэ көрөөрүҥ. Билигин биһиги эмиэ ыалдьыттардаах олоробут, ол курдук быйыл төһө даҕаны сорох улуустарга ардахтаах, сөрүүн сайын буоллар сүөһү-сылгы кыстыгы туоруур отун былаана туолан кыстык дьэ этэҥҥэ баран иһэр. Онно сүрүннээн бааһыналар иэннэрин хаҥатааһын уонна наука ситиһиилэрин олоххо киллэрии буолар. Ол туһунан биһиэхэ кэпсии кэллилэр Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл бэлиитикэтин министрин солбуйааччы тыа хаһаайыстыбатын билимин доктора Сахаяна Павлова уонна Михаил Григорьевич Сафронов аатынан Саха сиринээҕи тыа хаһаайыстыбатын билимин чинчийэр институтун сүөһү аһылыгын бэлэмнээһин уонна сир аһын культуратын лабораториятын сэбиэдиссэйэ тыа хаһаайыстыбатын билимин доктора Елена Пестерова үтүө сарданнан. Дьэ быйыл сүөһү аһын бэлэмнээһиҥҥэ туох ситиһии бар? Быйыл сүөһү аһын бэлэмнээһиҥҥэ хаһааҥҥытааҕар даҕаны үрдүк көрдөрүүнү ыллыбыт өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн. Ол курдук сиилэс бэлэмнээһинигэр быйыл былааммытын 127% толордубут. Ол эбэтэр 31 тыһыынча кэриҥэ туонна бэлэмнэннэ. Ону таһынан сенаж бэлэмнээһинигэр эмиэ хаһааҥҥытааҕар даҕаны үрдүк көрдөрүүнү ыллыбыт. 110% былааммытын куоһардыбыт. Уонна сыыппаранан этэр буоллахха 14 тыһыынча тонна сиилэс бэлэмнэннэ. Тыый. Сөп, онуоха оттон бу ханнык хаһаайыстыбалар наука ситиһиитин ордук дьэ таба туһанналар? Быйылгыны этэн көрдөххө, оттон уопсайынан 12 улууска үлэлээн кэллибит. Ол онно булата хаһаайыстыбаларга ордук оттон хаамай биһиэхэ передовой хаһаайыстыбалар республикаҕа СХПК Кириэстээх Сунтаар улууһа, СХПК Уолба Таатта улууһа, уонуттан кэккэ хаһаайыстыбалартан ООО Дайыына диэн Попова Неждан Нам улууһа уонна Чурапчыга буоллаҕына эдэр эмиэ кэскиллээх Петров Виктор Семенович уонна оттон СХПК Мындаҕай уонна Ньурба улууһугар быйыл саҥа кармасцентр киирэн быйыл эмиэ үлэтин саҕалаата. Ол онно эмиэ үс хаһаайыстыбаҕа Сиибиктэн тыа саагара уонна Күндээдэ диэн хаһаайыстыбалар үлэлээбит. Ханнык саҥа култууралар баалларый уонна кинилэр туох уратылаахтарый? Саҥа культуралар диэн это биһиэхэ иһин биир кэлии культуралар буолаллар. Биһиэхэ оройуоннамматах, биһиэхэ селекциятын барбатах культуралар. Олор буланы биһиэхэ бу кэнники тын бэйэбит айылҕабыт уларыйан, күммүт да итийэн, биһиэхэ итии культуралар, итии иһиргэ үүнэр культуралар үүннэрэ дьэбит. Онон именно сүөһү аһылыгар иҥэмтэлээх буолун диэн кинилэргэ сиилэс оҥорооһуҥҥа диэн. Ол курдук оттон подсолнечникпытын, кукурузабытын, судан отун, сургу суданский гибрид диэн хаҥа гибрид кэлэн сылдьар. Онтон онтон да элбэх культуралар бааллар. Уратылара элбэх буолаа. Уратылара да бары биир буолтахтар. Барыта иһин биир биологияларынан да туспалар, уонна бэйэлэрин эмиэ питательностарынан эмиэ туспалар. Сөп. Дьэ науканы тыа хаһаайыстыбатын дьарыктанааччылар күннээҕи олохторугар туһаннахтарына туох уларыйыы буолуой диэн. Уонна сиинэ синнаш үүннэриэхтэрин баҕарар дьон эһигиттэн сүбэлэтиэхтэрин сөптө. Оттон хоруйдуом этэ холобура биһиги Сахабыт сиригэр уопсай көрдөрүүнэн соппон отунан сүөһүлэрбитин аһатан олоробут. Онуттан биһиэхэ баралара диэн буолбатах. Биһиэхэ тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларбыт бэйэлэрин сөпкө дьаһананнар сиилэс сенаж бэлэмнээһинигэр үчүгэй көрдөрүүлээх хаһаайыстыбалар бааллар. Бу мин коллегам Елена Семеновна эппитин курдук, наука бэйэтин производствоҕа киллэрэн үчүгэй көрдөрүүлэри көрдөрөр. Ол курдук, холобура, биһиги от соотношениета сочнай аһылыгы бырыһыанын таһааран, хас биирдии оройуону, улуус бэйэтин динамикатын көрдөрөн, билигин аҕа баһылыктарга билиһиннэрэн, тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар эмиэ билэн олороллор. Ол курдук, Сахабыт сиригэр холобура сочнай аһылыкпыт отко соотношениета 9 эрэ бырыһыан. Онтон холобура Дальнай Востокка 22 бырыһыан уонна Россия үрдүнэн 73 бырыһыан. Ол аата биһиги 60-70 бырыһыаҥҥа тиийэр гына дьулуһуохтаахпыт. Ол курдук биһи холобура аҥардас соппоннутунан эрэ аһаппаккабыт, сочнай аһылыктарга көһөммүт үчүгэй рационнаах кормление тэрийиэхтээхпит. Маны төһө тутуһалларый? Хайдах били ону Бу Елена Семеновналаах бу кэккэ сылларга, кэлин сылларга кинилэр уонна билигин биһи республикабытын үрдүнэн агроэксперт, АГАТУ эмиэ специалистэрэ биһи бүтүн республикабытыгар бэйэлэрин оҥорон таһаарбыт саҥа технологияларын олоххо киллэрэллэр. Онтугата ылан көрөрө булахпытына урут бу технологияттан сорохторо туттулла сылдьыбыттара. Ол гынан кэнники бу потепление климата да буолан сорох урут сэбиэскэй былаас саҕана Үүммэтэх холобура Судан ото Проса Попов Николай Терентьевич профессор кинигэтигэр 1987 аллаахха үүммэт диэн суруйар эбит буоллаҕына, билигин ити культуралар биһиги Сахабыт сирин тыйыс условията сүрдээх үчүгэйдик барсаллар. Уонна саха технологиялартан, саҥа технологиялартан өссө тугу ырдатыы этигити? Биһи булатын саҥа технологияларга диэҥҥэ быйыл буллаана тобу хаһаайыстыба министерствотын чэрчитинэн СХПК Уолбаҕа хаһаайыстыба салайааччытынан уонна начальниктар эмиэ көмөлөрүнэн буолла дии. Утураатта улууһа Мурска диэн саҥа технологияны киллэрдэ. Ол буоллаҕына кини именно сиилэстээһиҥҥэ уонна сенажка да барсан сөп уонна аҥардас туорахтаах бурдуктарга эмиэ барсан сөп. Ол аата тугу биһиэбэ? Мурская диэн буоллаҕына итинэ силосной рукав диэн училы тирэххэ. Ол онно бэйэтэ специальный технологияла бэйэтэ аппараттаах. Онтугата буоллаҕына тракторга агрегатирующий гынар, прикрепляйся гынар буоллаа дии. Ол онтон ол уже бэйэнэн күөх маассаҕын аҕалаҕал быраҕан иһэҕин үөһэ ону уже туохта бункердаах ол онон кини бэйэтэ таһааран ыган туох оҥорор улахан бай силосной рукав Үчүгэй паттало. Уон отон саҥа быйыл буоллаан отон биһиэхэ буолана пока тон оннукка тириэрдиликпит ото быйыл сайын дии тириэттэхпитинэ диэн һэ кукуруза эмиэ саҥа культураларын гибридтэрин аҕалан үүннэрэбит. Хайдыы дьэнники күөҥҥэ баран иһэрэбит. Онон бу хасырда кэлэн кэпсээбиккитигэр эһиэхэ махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсөхпүт. Үтүө һырдык сарсыарданан бука бары Сахабыт сирин олохтоохторугар эҕэрдэ. Олохтоох бириэмэ аҕыс чаас буолла саҥа чааска үктэннибит уонна оттон эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн таһасырда үлэбэр айаннаан кэлэрбэр арый Сылаас туу дии санаатым. Сорох улуустарга тон төрдүнтэн таххыбыт буоллаҕына бүгүн Дьокуускай куоракка дьэ 29-30 курдук градус тымныы сэп. Ото мин эһиэхэ бу чааска оонньуу оонньотобун, ол курдук хасын бу 29 чыһылаҕа саха стендап буолар воинстар диэн онно икки билет оонньотуоҕум. Манна маныаха эһиги кылгастык хэп наһаа уһуннук буолбатах күлүүлээх түгэннэргититтэн хоруйуоххутун наада. Дьаһаамай дьээбэлээх күлүүлээх диэбит бу историяны ааҕаммын икки билети биһиги үөрэ-көтө туттарыахпыт. Салгыы сиһилии халлаан туругун билиэххэ. Саха сирин күнү-дьыл кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 26, илин эҥэр 24, соҕуруу улуустарга 28, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 36, Өлүөнэ алын тардыытынан 28, арҕаа улуустарга 35, Халыма Индигир улуустарыгар 33, Дьааҥыга Хотугулуу-арҕаа улуустарга 4 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 30 градус тымныы, салгын баттааһына 705 миллиметр тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Уонна бу күнүс тапталлаах Дьокуускай куораппытыгар 28 градус тымныы буолуоҕа. Севотто билигин биһиги салгыы өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын көрөбүт. Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарыытын көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданнын. Бу сылга 10 иһигэр республикатааҕы клиническэй балыыһа мобильнай биригээдэтин специалистара хоту улуустарга уонна уустук суоллаах-иистээх нэһилиэнньэлээх пууннарга 75-те сырыттылар. Ол түмүгэр мэдиссиинэ көмөтө өссө 36 тыһыынча тахса киһиэхэ оҥоһулунна. Ол иһигэр 24 тыһыынчаттан тахса улахан дьоҥҥо, 12 тыһыынча оҕоҕо. Маннык айаҥҥа сырыыга 112 быраас уонна 19 орто персонал сырытта. Мэдиссиинэ биригээдэлэрэ нэһилиэнньэ доруобуйатын туругун сыаналыыллар, дьарҕарбыт ыарыыны быһаараллар, сорох ыарыһахтары анал эмтэниигэ ыыталлар. Маннык мобильнай биригээдэлэри тэрийэр туһунан бырайыак Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Николаев көҕүлээһинэн Президент Уһук уонна көхтөөх олох национальнай бырайыагын иитинэн тэриллибитэ. Саха сиригэр тумуунан уонна грибинэн ыалдьыы 15 бырыһыаны куоһарда. Бу туһунан Роспотребнадзор Саха сиринээҕи салаата иһитиннэрэр. Манан сибээстээн үөрэх тэрилтэлэригэр, култуура уонна спорт объектарыгар, эргиэн кииннэригэр уонна тэрилтэлэргэ дьон-сэргэ маассабай сылдьар сирдэригэр бактерициднай лампа көмөтүнэн салгыны ыраастааһыны, эт-хаан температуратын хонтуруоллааһыны ыытылларыгар мааскалары кэтэргэ, дезинфекциялыырга ыҥырдылар. Итиэннэ илиини сууна сылдьыы, антисептиктары туһаныы дьон тоҕуоруһар сиригэр кэлиини-барыыны тохтоторго ыҥыраллар. Грипп киирбит сибикитин биллэххэ, тута балыыһаҕа көрдөрөрү сүбэлииллэр. Киин куоракка республикатааҕы волонтердар, медиктар форумнара саҕаланна. Икки күн устата дискуссионнай былаһааккалар тэриллиэхтэрэ. Форум араас теманы таарыйыа. Фроҥҥа, тыылга көмөттөн саҕалаан ковид пандемиятын содулугар өрөспүүбүлүкэ оройуоннарыгар, нэһилиэктэригэр волонтерствоны сайыннарыыга тиийэ. Билигин хамсааһыҥҥа 160 тыһыынчаттан тахса волонтер баар. Хамсааһын Россияҕа АОН эргиэнигэр арыллан үлэлии-хамсыы турар. Онтон Саха сиригэр 3 тыһыынчаттан тахса киһи киирэр. Кинилэр баҕа өттүлэринэн дьону эмтииллэр, көмөнү оҥороллор. Медицина волонтердара отон хим биир хотору медицина эйгэтигэр үлэлиир быраастар, сиэстэрэлэр буоллахтара дии. Ол иһин кинилэр эрдэттэн били опыт ылаллар, практика ылаллар, бэйэлэрин курдук единомышленниктарын училы эттэххэ көрсөллөр, уонна оттон көмөлөһөллөр, хайылар оттон будущем хайдах үлэннэн үлэлииллэрин оттон бартын көрө-билэ кэтии сылдьар буоллахтара дии. Араас биһиги акциялары ыытабыт, тэрээһиннэри ыытабыт, оскуолаларга, лааҕырдарга холобура бараммыт биһиги араас лекциялары, квизтары иҥин ыытабыт. Ону тэҥэ биһиги партнердарбытыгар, холобура балыыһаларга даҕаны биһиги онно быраастарбытыгар, сиэстэрэлэрбитигэр көмөлөһөбүт, көмө буолабыт. Эрстан Гуляев уруһуйа космоска көтүө. Уруһуй Союз МС хүббаҕыс хараабыл корпуһун киэргэтиэҕэ. Онтон уол аҕатын кытары космическай ракетаны ыытыыны көрүөхтэрэ. Космонавтика историятыгар бу маҥнайгы көстүү буолар. Роскосмос уонна Unity пуонда холбоһуктаах проектара искэн ыарыылаах оҕолору өйүүр сыаллаах тэриллибитэ. Норуоттар ыккардыларынааҕы бырайыак Арассыыйа 14 регионун, биохан куораттарын оҕолорун түмтэ. Эрстан Гуляев Байконурга сырыытыгар Тыайа оскуолатын үөрэнээччилэрин баҕа санааларын суруйбут кинигэлэрин илдьэ барары былаанныыр. Оҕолор баҕалара, санаалара туолуо диэн бигэрэллээхтэр. Ол куосканы буоллаҕына кыра ырыттаҕына, олох кыра эрдэҕинэ буоллаҕа дии, куоска оҕото эрдэҕинэ бэлэхтээбиттэрэ. Ону Берсан бэйэтэ ааттаабыта персик диэн. Тоҕо персик диэн ааттаабыккын этэй? Персигэ сөбүлүүр этим фрукт. Ол иһин персик диэбитин да. Туга этиэх долгуйабын ай. Бастаан ракетаны таһааран иһэллэрин көрөбүт. Онтон дьэ ол нөҥүө күнүгэр процеһы барытын туруоралларын, көтөрүн, дьэ старды барытын көрөбүт. Оскуолалар көҕүлээһиннэрин куонкуруһугар кыайан Нам улууһун сэттэ оскуолатыгар медиа-кииннэр арыллан үлэлиэхтэрэ. Биир оннук киин Виталий Артамонов аатынан Хамаҕатта саха-французскай лицейигэр баар буолла. Люмьер медиа-киин лицейгэ урукку сыллартан үлэлиир. Манна оҕолор бырайыактары, подкастары, фото, видеорепортаж, оскуола хаһыатын таһаараллар. Онтон бу саҥа бырайыагынан 300 тыһыынча солкуобай көрүллэн эбии дрон, камера, iPad, микрофон оборудованиеларын ыллылар. Медиа киин нөҥүө ыччат информацияны уонна аныгы технологияны баһылаан, үөрэнээччилэр айар дьоҕурдара үрдүүрүгэр тирэх буолуо, айымньылаах үлэ кынаттаныа. Сонуну түмүктүүбүн, кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Биһи каналбытын өрүү сэҥээрэн көрөр көрөөччүлэрбитигэр сылаас истиҥ эҕэрдэ буолуо. Наһаа үчүгэй күөх экраҥҥытын көрө-көрө били кухняҕа эмиэ телевизордаах буолааччылар дии. Итии чэй, күөччэхтээх алаадьы, алаадьылаах күөччэх, ону тэҥэ арыылаах килиэп хаахардыы-хаахардыы дьаһастырдаттан дьон аһыы олорор буолуохтаахтар. Дьэ тугу кэпсииллэр эбит, бүгүн хаҥа күннэрбит диэн, онон оттон бу билигин чэйдии олорор көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ иҥэмтиэлээх үчүгэй аһылыгы баҕара хаалабыт. Маныаха отто биһиэхэ илдьиттэр кэлэллэр күлүүлээх түгэннэргитин кылгастык суруйан ыытыҥ диэн. Мин сиэним алта саастааҕар пандемия хаҕана үүт туттара баран иһэн ааһан иһэр киһини көрсөр. Ол алта саастаах оҕо улаата оскуолаҕа бара илик оҕо битти. Хайа һыллый ханна бардыҥ диэн ыйыппыт. киһи ону үүт туттара диэн хоруйдаабыт. Оттон эн тоҕо бардыҥ эдьиийдэриҥ тоҕо барбатылар диэн соһуйар. Онуоха кыыс маннык диэн эппиэттиир. Ээ кинилэр карантиҥҥа олороллор ээ диэн күллэртээтэ. Оччолорго детсад оҕолоругар карантин буолбат этэ. Били улахан дьоно карантиҥҥа олороллор эбит улахан оҕолор били оскуола оҕолор онто кини били хаһан да уһуйааҥҥа хайдах да буоллун били ыытан иһэллэр. Дьэ ол иһин барахсан кини дьэ үүтүн туттара барбыт эмиэ үчүгэй. Аһаа, бэҕэһээ уон саастаах сиэним паапатын кытта куоракка ийэтин көрсө бараары сылдьан долгуйуу бөҕөтө. Мин мэ бу сибиитэрэни кэтэн барар дии кэтэн бар диэбитим. Арай көрбүтүм куурката вешалкаҕа ыйанан турар эбит. Мин таһырдьа тахсан көрбүтүм иһиэним тахсан массыынаҕа хибиитэрэннэн эрэ олорор эбит. Хайа бу тоҕо кууркаҕын кэппэтиҥ диэн мөҕөөччү буоллум. Ону сиэним хибиитэрэннэн эрэ бар диэбитиҥ дии-дии ытаабыт эбит. Инем бээтин кэмигэр киһи хайыыр дии көрүдьүөс курдук. Сөп. Дьоттон өссө манна уһун доһуннар бааллар. Уһун туох диэни балаҕан ыйын маҥнайгы күнэ 1 сентября диэбиттэр. Торжественнай линейка кэнниттэн кылаас чаас буолан бүппүтүн кэннэ бастакы кылаас оҕолорун учууталлара Анна Николаевна оҕолоор манан бүгүҥҥү тэрээһин бүтэр киэһэ алта чаастан биэчэр буолар онно ким баҕалаах кэлээриҥ диэн баран оҕолоро атаарар уонна бэйэтэ учууталлар хосторугар киирэн коллегаларын кытта кэпсэтэ олорор. Арай библиотекарь киирэн кэлэр уонна «Анна Николаевна, инньэ эн оҕоҥ аан кэннигэр турар туох эрэ наадалаах быһыылаах» диэтэ. Учуутала соһуйар уонна тахсан ыйытар. «Саша, хайа тоҕо дьиэлээбэтиҥ, туохтан мунчаардыҥ?» Онно оҕото эттэ «Анна Николаевна, оттон ол биэчэргэ кэлэрбитигэр ол Баҕаны хантан булабыт диэн күллэрдэ. Бу дьиҥнээх олохтон бэйэм илэ харахпынан көрбүттээхпин. Ол ата ким баҕалаах кэлээриҥ диэбиттии. Ону буоллаҕына ол оҕо барахсан наһаа мунчаарбыт уонна баҕата суох буллаҕа дии. Ол иһин ол баҕаны хантан булабын диэбит били биэчэргэ кэлээри. Аһаа, эмиэ туохтаах күлүүлээх. Өссө ааҕабын дуу биирэ ааҕыам. Сайын находка сылдьан таксига айаннаан иһэбит. Куруубай баҕайы таксиспыт улахан баайтык радио холбообут. Онно политика мин музыка холбообут. холбообоккун дуо диэтим, киһим олох истибэт. Наушникпын кэтэн баран Анна Тотонова ырыатын холбоотум, дьол диэн ырыатын. Анна куолаһа наһаа үрдүктии, дьэ мин тэҥҥэ ылластым ээ куплетын, аттыбар олорор кыыстаах сиэним наһаа соһуйдулар, хайдах буолла диэн. Мин кип-киэҥник, мин диэки кип-киэҥник көрбүттэр. Эмискэ улахан баайдык хипинньигэс куоласпынан ыллаан тоҕо бардаҕым дии. Оҕо көтө дайара, дайара дьол, эдэр һэнэҕэрдэххэ дьол. Ой массыынаттан тахсан баран дэлби күл да күл диэн үчүгэй баатык эмиэ илдьитин хуруйан ыытар. Маладьыастар инник ыытан иһиҥ. Себото Тааттаҕа бэс дьарааһын аатан Чымнаайа оскуолатыгар медиа-студия үлэлиир. Эдэр корреспонденнар үлэлэрин биһиги биир идэлээхтэрбит билистилэр. Билигин телевизор, араадьыйа, хаһыат, сурунаал уонна социальнай ситимнэр көмөлөрүнэн информацияны тиэрдии күүстээхтик сайдан турар кэмэ. Чымнаайы оскуолата олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылаан, 2023 сылтан медиа-студияны тэрийэн үлэлэтэр. Оҕолор нэһилиэктэрин иһигэр ыытыллар тэрээһиннэри сырдаталлар, кылгас видеолары оҥорон социальнай ситимҥэ тарҕаталлар, хаһыат оҥороллор уонна Кэскил, Чуораанчык, Колокольчик балаһаларыгар тахсаллар эбит. Нария Хоютанова былырыын өрөспүүбүлүкэ бастыҥ корреспондена үрдүк ааты ылары ситиспит. Мин Амма улууһугар олоҥхо ыһыаҕар сылдьыбытым. Ол на кимтэн Ньургун Афанасьевнаттан ылбытым. Интервью олно оҕолору кытта тэҥҥэ үлэлэһэн үс күнү уһа ол ыһыаҕы сырдаппыппыт. Уонна муус устар диэн хылаайа буолар туохха бэйэм эмиэ тиийэн статья хоруйталаабытым. Видео, статья бэйэм подругабынаан таһаарабыт, шаг будущее онно сылдьыбыппыт, кини монтажтаабыта, мин текст суруйбутум. Бу онно ылбыт сатабылым, үөрэҕим миэхэ инникитин олох туһалыаҕа. Үөрэхпэр киирэрбэр даҕаны инники олохпор дьону кытта доҕордоһорбор диэбиккэ ыллы, онно бэйэм туохпар буллаа дии сайдыыбар. Бу күннэргэ Чымнаайыга улуустааҕы хапсаҕай күрэхтэһиитэ буолла. Корреспондент кыргыттар күрэхтэһиини кыраҕатык кэтээн көрдүлэр, кыттааччылартан, тэрийээччилэртэн интервьюлары ыллылар. Устубут материалларын монтаж режиссера дуоһунаһын сүкпүт Ньургуяна Максимова тута телефонугар оҥорон истэ. Арааны мероприятиелар им буоллахтарына оҕолор миэхэ видео устан ыыталлар, ону лана мин ыламмын хайыыбын, оҥоробун видео. Онтон уһуна эҥин биир минуталаах буолааччы, оттон уһуна хаамыы уһуна улаана бэстии эбэтэр уонну мүнүүтэ буолар. Ити программаларга хайдах үөрэммиккиний? А ити программаларга улаана бэйэм тон бэс сылы быһа бэйэм интерьерген хайыр этим, оҥорор этим видеолары. Онно аны учууталларым билэннэр медиа-центрга видео оҥор диэбиттэрэр онно хайаабытым. Оҕолор күрэхтэһии түмүгүнэн 12 сирэйдээх хаһыат оҥорон таһаардылар. Буруолуу сылдьар хаһыаты дьон хамаҕатык ылан, өйдөбүнньүк гынан илдьэ барда. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров «Саҥа күн», Таатта. Барыгытыгар өссө биирдэ үтүө сарсыарданан ситиһиилээх, туһалаах күнү баҕарабыт. Бүгүн бээтинсэ, ол эбэтэр хассын өйүүн сынньанаҕыт. Биһиэхэ буллаҕына олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр. Икки билиэти воинстарга хассын буолар бу стендаптарыгар биэриэхтээхпин. Үксэ манна аахтахпына оҕолор тылларыттан көрүдьүөс тахсар эбит сэп. Оҕом 5 саастааҕар ыалларбыт уолларын Спартак диэн ааттаабыттар. Ону кинилэргэ бэлэх илдьэн кэлбиттэр. Убайым ыйытар оҕолорун ким диэн ааттаабыттарый диэн. Онуоха бу оҕо футбол диэн эппиэттиир. Били оҕолорун Спартак диэн ааттаабыттарын истэн төбөтүгэр наһаа үчүгэй токкуйдуур эбит футбол диэн. Футбол диэн ааттаабыттар диэн хоруйар сэп. Куораттан аймах оҕолоро сайын күлэдии кэлэ сылдьан Тося сүүрэн киирэн туалетнай кумааҕы көрдүүр. Ньирэй саахтаабытын көрөн сотоору ыксаабыт эбит диэбити куораттан били тыаҕа кэлэ сылдьыбыт буолан ньирэй оннук гыммытын көрөн баран ыксаан били хотоору туалетный бумага көрдөөбүт эбит сеп племянницам кыра кылааска сылдьан кулгааҕын үүттэтээри баҕарар ону аҕата бопсор ону Эльвира ол аайы бэйэм үүннэрбит кулгааҕым бэйэм билэбин диэтэҕэ үһү олох аҕата олох үүттэтимэ диэбитин бэйэм үүннэрбит кулгааҕым диэн хоруйдаабыт эбит Сөп, ото билигин салгыы манна сөлдьүттэр бааллар быыс-арыт булларбын ааҕыаҕым билигин тускул билгэтэ. Үтүө сарсыарданан телевизоры көрөөччүлэр, бастаан туран иэйэхсит ийэ хотун сылынан уонна билгэһит билгэ хаан айыы ыйы үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Этинньи сэттэ күнүгэр саха омук билгэлиир сулуһа Үргэл ыйы кытта алтыспыта. Бу алтыһыы олох чугаһынан ааспыттара. Биһиги өбүгэлэрбит этиллэринэн төһөнөн чугас ааһаллар даҕаны оччонон сылаас кыһын кэлэр диэн. Күммүт Бутан үрдүк 25 циклыгын оруобуна ортотугар кэллибит. 2020 сылтан 30 сылга барыахтаах. Онон биһиги ортотун аастыбыт. Ол аата күҥҥэ эстиилэр 2026 сылтан аччыыллар, кураан сайыннар түбүктээллэр. Мантан ыла 2030 сылгалы сөбүгэр сөрүүн, орто уулаах сайыннар, кыһыҥҥы өттө сымнаҕас кыһыннар кэлиэхтэрэ. Билигин сэтинньи 29 күнтэн ахсынньы алта күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Илин эҥэр улуустарга Илин эҥэр улуустар бу субботарга түүҥҥэ 422 38 градус тымныы, күнүһүн 31-36 градус тымныы буолар. Онто кэлэр дьиэ пятницаҕа субботаҕа түүнүн 25-31, күнүһүн 28-27 градус тымныы буолуоҕа. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга бу атарарга түүҥҥү өттүгэр 29-34, күнүскү өттүгэр 32-34, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ пятницаҕа субботаҕа түүҥҥү өттүгэр 29-32, күнүһүн 30-27 градус тымныы буолуоҕа. Бүлүү өҥөр улуустарга бу субботаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 33-34, күнүһүн 30-35 градус тымныы буолуоҕа. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ пятницаҕа субботаҕа түүҥҥү өттүгэр 32-37, күнүһүн 33-34 уонна Бүлүү өҥөр улуустарга дьэ бу субуотаҕа өрөбүлгэ кыраһа хаардаах уонна улахан хаар чэккэлэр чэппиэргэ ол аата ахсынньы төрдүс күнүгэр улахан хаар түһүөҕэ. Аны соҕуруулар хаалустарга. Соҕуруулар хаалустарга бу уһугатарга түүҥҥү 38-39, күнүһүн 34-36, онто кэлэр нэдиэлэҕэ пятницаҕа субботаҕа түүҥҥү 32-29, күнүһүн 26-24 градус буолар. Уонна соҕуруулар хаалустарга Бу бастакы, төрдүс уонна алтыс ыалларга кыраһа хаардаах буолуоҕа. Өймөкөөҥҥө Өймөкөөҥҥө бу уотарга түҥҥэ 45 30, күнүһүн 30 25 градус тымныы, онтон кэлэн нэдиэлэҕэ пятницаҕа субботаҕа түүҥҥэ 35 34, күнүһүн 35 34 градус тымныы буолар. Бу ахсынньы ый бастакы, төрдүс уонна алтыс күннэригэр кыраһа хаардаах буолуоҕа. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга бу субуотарга түүҥҥэ түөрэ 36 46, дьэ бу республиканан саамай тымныйар улууспут буолла. Күнүскү өттүгэр 46 45 градус буолар. Онтон кэлэр пятницаҕа субуота түүҥҥэ 4 42 34, күнүһүн 4 3 4 градус буолар. Дьэ уонна Дьааҥы улуустарга бу ааспыт нэдиэлэҕэ билигин даҕаны хаар олох суох. Аны Халыма иннигэр улуустарыгар Түүҥҥү өттүгэр Субатаровга 437, күнүһүн 39 буолар. Онто кэлэр дьиҥэ пятницаҕа буотах 35 34, күнүһүн 30 38 30 градус буолар. Уонна Халыман дигир улуустарыгар дьэ биэ хаар олох ханчы, хаара суох кэриэтэ. Арха Арктика улуустарыгар бу Субатарга түүҥҥү өттүгэр 22 38, күнүһүн 31 36, онто кэлэр нэдиэлэ пятницаҕа субботаҕа 25 31, Күнүһүн 28-27 градус тымныы буолар уонна эмиэ хаар мэнигиэри. Дьэ күммүтүгэр эстиилэрбит дьэ ити эппитим курдук бу сылынан түмүктэниэхтээх этэ 25 сылга саамай күн эстиитин оройо буолар. Онон дьэ эстиилэрбит өссө төгүл дьэ бу тэбиэһирэн туран тахсан кэллэр. Ол курдук бу субуотаттан кэлэр субуотаҕа дылы барытыгар куһаҕан күннэр. Түөт, биэс, түөт, биэс, түөт. Онон дьэ бу нэдиэлэни бука диэн тулуйун, хайдах эмэ гынан бу нэдиэлэни тулуйдахпытына, арыый даҕаны үчүгэй туохха кэлэр сылтан ыла үктэнэбит, онно күммүт эстиилэр аччыыллар. Онон дьэ билигин бу бүтэһик нэдиэлэбит сүрдээх куһаҕан нэдиэлэ буолла. Онон дьэ бука диэн ырааппакка ийэҕит таһа сылдьан эмкитин чугас тута сылдьын уонна бу кэмҥэ ордук ити айанныыр дьоҥҥо эмиэ кутталлаах, транспордаах дьоҥҥо Онон бу күҥҥэ үчүгэйдик эмиэ харыстанан, транспорынан сэрэнэн сылдьын диэн сүбэлиибин. Дьалыксыттарга буоллаҕына үчүгэй күннэр үүннэр диэн этиэххэ наада. Ол курдук холобура дьэ бопторунньукка иккис чыһылаҕа балык тутарыгар үчүгэй күн. Онтон средаҕа олох үчүгэй күн, ити ахсынньы үһүс күнүгэр. Ону таһынан онтон бу туохха сиппиэргэ төрдүс сыала көннөрү тутар буолар. Пятницаҕа үчүгэйдик тутар буолар, онтон субуота күн, ахсынньы алта күнүгэр оҕолоох үчүгэйдик тутар буолар. Онон өрөбүллэргэ бу алтыс чыыһылаа бараҥын сүөдү балыктаан. Күнтэн күн төскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тус кул. Дьэ бары үөрэ-көтө, долгуйа, сэҥээрэ арыыга биэриини көрөбүт. Маныаха бу реалити-шоуга кыттыылаах Юрий Платонов аатынан эстрада судаарыстыбаннай театрын артыыһа Иван Константинов бүгүн сарсыарда биһиэхэ кэлэн олорор үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданнан. Эйигин биһиги оттон үгүстэр Саха сирин олохтоохторо күн Мин үрдүбэр күн Мин үрдүбүнэн күн киирбэт диэн оруолга оонньообуккунан биһиги ото бары көрөммүт билэбит. Аһасыр ыалдьытты кэлбиккэр эйиэхэ махтал. Уоннуттан дьэ билигин эстрада театрыгар үлэлии сылдьаҕын. Тон бу эстрада үлэлээбитим номно бэһис сылыгар баранар. Хүббэ сыллаахха туохпутун агикини бүтэрэн баран үлэҕэ киирбиппит. Бэйэҥ хантан төрүттээххиний? Бэйэм төрдүм Бүлүү улууһун Тыымпы сэлиэнньэтэ. Ээ. Элбэх Эмиэнэ, Василий Еремеев, Аскалон Павлов төрөөбүт дэриэбинэлэриттэн төрүттээхпин. Хаҥа биллим дьэ. Оччоҕуна дьэ ырыаһыккын булаа дэмиэ дии. Антон убайдарбар наһаа оннук тиийэбин диэбэппин. Аха. Доллар ыллыыбын, туойабын, ырыа айабын. Ээ. Бу эстрада театр үлэлииһит диэбин. Наһаа үчүгэй дьэ. Дьэ уонна дьэ бу арыыга Саха национальнай көдүрүһүнэр компания бырайыагар эрийдилэр. Кыттаҕын дуо диэтилэр да? Аа, эрийэн ыҥырбыттара. Ыҥырбыттарын кэнниттэн кыратык токкуйданан ылбытым. Атын сезоннарын эмиэ көрөн ыллым иһин. Балааккалаахтар, иһин күрэхтээхтэр, арыыга олороллор, балыктыыллар, хайыыллар иһин диэн көрдүм. Ымсыыра санаатым уонна чэ сөбүлэһэбин диэтим. Дьэ ол курдук Аммаҕа тиийдибит, Чакыр нэһилиэгэр. Ол тиийбиппитин кэнниттэн таах мээнэ туох диэн буолла. Эһигини бу билигин туох рекламнай шоу оҥоруохпут, уһулуохпут, промо курдук, уонна чабардыбыт диэтилэр. Тиийдибит, тиийбитин кэттэн, чэ, арыыга проекпы хааланна, покаларыҥ диэн баран хир халла хиккарда халларан эбиспиттэрэ. Ой, бэҕит хаалан хатыга Бэҕит да хаалан халбыт, балааккабыт да суох, туохпут да суох, сиэппитигэр туох хаалбытынан, хата ким дьоммут иин өйдөөх дьоннор туох билеснаайын хаалларыммыттар этэ, ким эрэ ону-маны көрдөөн киирэн бардыбыт, туох диэн эппиттэрэ. Бу эҥэргэ, бу арыыга тугу наадалаах хакердары хаалларбыппыт диэн. Ол ону барытын кыйа барытын көрдүү хатаатыбыт, була хатаатыбыт, тох тоһуох курдук хас биирдии оту маһы барытын хаспыттаан. Онтон иһин ити тохпутун шалашик курдук иин оҥостон иин бары олох тоҥмок курдук бары куустаһан баран утуйбуппут иин диye курдук. Доҕордоһуу сыһыан дьүшөдү үөскээтэҕэ дьонно ким хайдах эбитий диэн онно биллэрэ буолуо ыарахан түгэннэргэ да. Оннук буолар эбит. Кэпсэтии бөҕөнө кэпсэтэн, арыллыы бөҕөнө арыллаан, били соперниктар курдук буолбакка, бары бииргэ туох хомоҕо баҕайы буолан хаалбыппыт. Ага. Эн бырайыактан туораатын. Оттон тохпунан, доруобуйабынан бэйэм тылланан туораабытым. Ага. Ол иннинэ хаатар били туох хааман иһэр мин асфальтка охтон кэлэн түспүтүм. Оо. Ол иһин Дьугутум чэ ааһар Оһуохтуур этэ да? Аа, ну билиһин би хегге утуйа буллаа ди. Төһө даҕаны от тэлгэммиппитин үрдүнэн. Онно кыратык биллэрэр этэ. Ону тулуйуом дии дьугутум тулуйуом онтон оруобуна аһара ыалдьан киирэн барбытын кэнтэн хин ити Юлиан туруохпун баҕарабын диэбитигэр. Оччон оннук болар буоллаҕына мин по состоянию здоровья баһаалыста миигин хайаан диэммин. Бэйэм тылланан барбытым. Онтон буллаҕына бу кыргыттар эмиэ оннук утуйаталлар да. Туох ыарахаттардаах эбитий, туох үчүгэйдээҕий? Куһаҕанын онно үчүгэйин дьэ этэрэ. Оттон куһаҕанын Кырдаҕа элбэҕэ эбэт этэ да? Куһаҕана диэн аһаа ити кырда камара элбэҕэ эбэт. Уһуктар кэмэ кэмэ баар эбит. Бэйэбин ити Бүлүүттэн сылдьабын Камара баҕас тулуйар инибин диэн буолбута. Онтукайым баара суох эбит. Киһи ытырдаҕына хайаатаҕына иһин биир туох эбит. Киһи уһуктар, хатаан утуйбат буолар эбиккин. Аны хассыарда диэки хэттэлэр, аҕыстар ин диэки хылыйар де. Ол хылыйбыта бидде өтөллөр. Ол онно бидде охтобут. Үчүгдүк күүскэ утуйуу олар кэмҥэ буолар этэ. Ол тукай стрессовой холоста. Онто хаамы үчүгэй дьаҥ айылҕата буоллаа ди. Турдуҥ, Амма бэһэтэр, онно тиэҥи хөтүөлэ, балыкта, уот үтүгэр туохпут суох этэ. Амма өрүһү мынык баһан ылан оргутан баран иһээһихпитин сөп этэ. Ааха. Сээбдьэ бу сырда кэлэн ыалдьытаабыккар Иваҥҥа махтанабыт. Олус сэҥээрэ бу арыыга проегы биһиги көрдүбүт. Уоннатан айар үлэҕэр өссө даҕаны ситиһиилэри биһиги баҕара хаалабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, биһигини кытары саҥа күҥҥэ бииргэ буоларгытыгар эһиэхэ эмиэ махтал. Билигин кылгас угуйукка барабыт. Республика сүрүн сонуннарын салгыыбын. Саха сирин кэккэ оройуоннарыгар 5 градустаах тымныы туруоҕа. Бу туһунан күнү-дьылы кэтээн көрөр киин салайааччыта Татьяна Маршалик иһитиннэрдэ. Ол курдук бу күннэргэ Өлөөн, Миирнэй уонна Ленскэй оройуоннарыгар 4 градустаах тымныы туруоҕа. Итиэннэ Өлөөн оройуонугар нэдиэлэ бүтүүтэ 4-5 5 градуска диэри тымныйыаҕа. Онтон киин оройуоннарга 4 градустаах тымныы кэлиэҕэ. Күн-дьыл тымныйыыта Сахалин үрдүнэн ааһар циклон сабыдыала диэн Татьяна Маршалик эттэ. Сэтинньи 27 күнүттэн Мэйэ Хаҥалас улууһугар доруобуйаларыгар хааччахтаах дьон дэкээдэтэ саҕаланна. Дэкээдэ Аллараа Бэстээх Парус успуорт уораҕайыгар спартакиада үөрүүлээх арыллыыта буолла. Барыта 11 нэһилиэктэн 130 киһи кэлэн сэттэ спорт көрүҥнэригэр күрэхтэстилэр. Остуол оонньууларыгар бочча уонна карн-холл курдук паралимпийскай көрүҥнэргэ күөн көрүстүлэр. Быйыл саҥа сүүрээнинэн дэкээдэ иитинэн улуустааҕы киин балыыһа көҕүлээһинэн медосмотр тэрийдилэр. Баҕалаахтар миэстэтигэр быраастарга көрдөрөн доруобуйаларын бэрэбиэркэлэттилэр. 10 күн устата Майаҕа, Аллараа Бэстээххэ араас маастар-кылаастар, интеллектуальнай оонньуулар, тренингнэр ыытыллыахтара. Күүтүүлээх биир улахан мероприятиебыт декада кэмигэр круглый столбут буолар. Бу төгүрүк остуолга биһиэхэ улуус туох баар управлениеларын уонна тэрилтэлэрин халайааччылара 15-16 киһи кэлэннэр үрдээҕин активнайдык кыттаннар биһи дьоннорбут боппуруостарыгар хоруй биэрэн барааччылар. Утары да көрсөн олороннор кинилэр наһаа элбэх боппуруоска бэйэлэрин наадалаах эппиэтэрин ылан бараллартан үрдээҕин астынан барааччылар. Уонна манна биһиги улуус прокурорун кытары ыҥырабыт. Кини эмиэ кэлэн үрдээх үчүгэйдик кэлэн барытын быһааран кэпсээн биэрээччи. Саха СССР үтүөлээх дьуутала Софья Сидорова аатынан бэлиэ хаһаайката Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо Екатерина Харлампьевна Тимофеева төрөөбүтэ 100 сылын көрсө ахтыы кинигэ күн сирин көрдө. Ол курдук учууталлар учууталлара Екатерина Харлампьевна төрдөнтөн тахса сыл үөрэҕирии эйгэтигэр үлэлээбитэ, ыччаты иитиигэ-үөрэтиигэ сүҥкэн кылаатын киллэрбитэ. Ону сэргэ 30 сыл анараа өттүгэр Саха сиригэр аан бастакы саллааттар уонна матростар төрөппүттэрин кэмитиэтэ Бүлүү улууһугар үлэтин саҕалаабыта. Онтон бу үтүө хамсааһын тэрийээччитинэн Екатерина Тимофеева буолар. Ахтыы кинигэ биһирэмигэр педагогическай общественность, үтүөлээх учуутал аймах билэ дьоно ыалдьыт буоллулар. Күндү киһилэрин ахтан санаан аастылар. 37 сааһыгар кини Саха СССР үтүөлээх учуутала буолбут эбит. Онон биһиги онон киэн туттабыт уонна куруук биһиги көлүөнэҕэ ыччаттарбытыгар тириэрдэбит. Онон бу кинигэ таххыбыта биһиэхэ олус үчүгэй. Уоннаттан кэлиҥҥи кэнэҕэски ыччаттарбытыгар биһиэхэ бу салгыы сүппэт өйдөбүл буолуоҕа. Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр Олоҥхо дэкээдэтин Олоҥхо ЮНЕСКО киһи аймах уран тылынан уонна өркөн өйүнэн айбыт култуурунай нэһилиэстибэтин чулуу айымньыларын тиһигэр киирбитэ 20 сылыгар анаан Амма улууһугар Олоҥхоҕо анаммыт дэкээдэни үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. Амма дьоно-сэргэтэ 224 сыллаах ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕын кэннэ сүргэлэрэ көтөҕүллэн, биир санаанан салайтаран, олоҥхо тула мустан араас тэрээһиннэргэ кытталлар. Дэкээдэ чэрчитинэн үөрэх тэрилтэлэригэр араас тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Дьоро күн Эмис нэһилиэгин уран тарбахтаах маастардарын быыстапкаларын арыйдылар. Манна сахалыы мааны таҥас-сап, кылтан паннолар, оҥоһуктар, туостан иһит-хомуос арааһа турда. Бу чааска тахса сонунун түмүктүүбүн, чэгиэн буолун көрсүөххэ диэри. Үрдэл 2025 бириэмийэҕэ киирдилэр. Үрдэл. Күндү көрөөччүлэрбит үрдэли өрөбүлгэ эһиги киэһэ сэттэ чааска быһа эфиргэ көрөөрүҥ уонна истээриҥ. Билигин Саха сирин бүгүҥҥү таһаарыытын көрүөххэ уонна истиэххэ. Үтүө күннэн! Саха сирэ хаһыат саҥа нүөмэрэ таҕыста. Бу нүөмэргэ интэриэһинэй ыстатыйалар, кэпсэтиилэр бэчээттэннилэр. Олортон аҕыйаҕы билиһиннэрэбин. Интэриниэт муҥура суох байҕал. Онтон тугу баҕарар булуохха сөп. Этэргэ дылы, үчүгэйи да, куһаҕаны да, тугу илимнээн ылбыккынан. Сороҕор сиэр-майгы сатарыйыытын түргэтэтэр да буолуон сөп. Ону туохха көрөбүт? Социальнай ситимнэринэн сороҕор кылгас видеолар кэлэллэр. Онно быһа эпииргэ элбэх киһи көрөн олордоҕуна, арааһа баргынар дьон баар. Көрдөрөн олорон арыгы иһэллэр, итирэн баран арааһы туойаллар, үөхсөллөр, ону-маны кэпсээбитэ буолаллар. Бу туһунан суруналыыс Ангелина Васильева «Саатар, кыбыстар диэн суох буолбут» диэн суруйуутугар ааҕыҥ. Кудай байыаннай дьайыы биир хорсун-хоодуот байыыһа. Маннык ураты улахан ааттаах байыас ытык иэһин толорон дойдутун көмүскүү сылдьар. Кудай позывнойдаах Прокопий Мэҥэ Хаҥалас улууһун Доллу нэһилиэгиттэн төрүттээх. Билигин байыас инники кирбиигэ сылдьар. Ол да буоллар, түгэн булан кэпсэттэ. Кини байыас олоҕун, ис турук, патриотизм, итэҕэл туһунан биһиги суруналыыспытыгар кэпсээтэ. Уус Алдан хомус уустара уутуйан үөскээбит улууһунан биллэр. Суон сураҕырбыт аҕа, талааннаах маастардары күн бүгүн хомус ууһа Александр Шепелев салгыыр. Кини чочуйбут хомустарын Саха сирин тас өттүттэн, атын дойдулартан тиийэ сакаастыыллар. Хомус күнүн көрсө маастары кытта суруналыыс Людмила Попова кэпсэттэ. Александр Шепелев этэринэн, билигин ыйга ортотунан 15 хомуска тиийэ сакаас киирэр. Соторутааҕыта Кэбээйи улууһугар Муҥха олоҥхото 225 эдэр олоҥхоһуттар республикатааҕы бэстибээллэрэ киэҥ далааһыннаахтык ыытыллыбыта. Уон улуустан сүүрбэччэ эдэр олоҥхоһут күөн көрсүүтүгэр олоҥхону бастыҥ толорооччу ааты Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан кыттыбыт Станислав Иванов ылыан ылбыта. Туох барыта быстыбат ситимнээх дииллэрэ чахчы. Удьуорбар ийэм Валентина Дмитриевна да, аҕам Александр Платонович өттүнэн ырыаһыттар, оһуохайдьыттар бааллара диэн Станислав суруналыыс Надежда Егорова кэпсээтэ. Бу уонна даатын суруйуулары хаһыат бээтинсэтээҕи нүөмэригэр ааҕыҥ. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн бээтинсэ, ол эбэтэр бүгүн биһиэхэ айар саҥа таһаарыылар, акциялар тустарынан биһиэхэ кэпсии кэллэ. Айар кинигэ кыһатын пиар-менеджера Сардана Томская үтүө сарда. Үтүө сарданан. Дьэ бүгүн туох онуннаахпыт? Бүгүн мин эһиэхэ саҥа таһаарыылары кэпсии кэллим. Кинигэттэн саҕалыахпын баҕарабын. Норуот бэйиэтэ Иван Мигалкин туһунан бар дьоҥҥо истиҥ Тапталбынан диэн кинигэтэ таҕыста. Бу Иван Мигалкин манна бэйэтэ тус ахтыыта киирдэ төрөппүттэрин туһунан. Ону тэҥэ хоһоонноро уонна айымньылара киирдилэр. Онтон онно били доҕотторо бииргэ үлэлэспит чугас кэллиэгэлэрэ уонна атастара ахтыылара киирдилэр уонна суруналыыстар, юнкордар материаллара тумүллэн киирдилэр. Онон эһиги бу народнай бэйиэппитин туһунан үчүгэйдик билиэххитин баҕарар буоллаххытына, бу кинигэни ылан ааҕыаххытын сөптөөх. Дьэ ити курдук күндү көрөөччүлэрбит айар кинигэ кыһалара дьэ араас элбэх саҥа кинигэлэри таһаарыылары биһиэхэ бээтинсэ аайы кэпсииллэр дьэ та халгыы баран иһэр буоллахпытына. Онтон салгыы барар буоллахпытына биһиги биллэхпит буолуо номнуо айар кыһа кинигэлэри уонна сувенирдары таһаарбакка кини өссө таҥастары таһаарар буолбута. Биһиэхэ бэйэбитигэр айар бренд диэн бренд таҥас баар буолбута. Онно бу маннык эр киһи ырбаахыта кэллэ. Сахалыы ырбаахы да Сахалыы ырбаахы. Аха. Наһаа үчүгэй. Оттон көрүҥэ буоллаҕына Сыаната төһөнү инжелер булум. Ото сыаната кэтээн көрдөххүнэ иһин удамыр диэххэ түөрт тыһыынчаттан таххалаах. Онно бу кээмэйин көрдөхпүтүнэ, көрүҥүн көрдөхпүтүнэ классический фасоннаах. Оннук эбит дии. Оҕолор оскуолаҕа да үөрэнэллэригэр кэтиэхтэрин сөп эбит дии. Онно бу үс араас өҥө кэллэ. Маҕан, сырдык халлаан киэх, онно халлаан киэх өҥө. Оннуттан бары билэр биэс харах харысхалбыт ойуулана сылдьар, онно бу Саха сирин гиэрбэтэ. Ол баар буолуохтаах диэн. Олус үчүгэй дии. Дайардар ону маны оҥорон таһаараллар айан. Ону маны оҥорон таһаарар буоллубут. Ону холобур эһиги бу ханнык эрэ тэрээһиннэргэ эрэ буолбакка, офиска үлэҕитигэр да кэттэххитинэ наһаа үчүгэй. Оннук офиска да кэтэллэр аны ыһыахха эмиэ уурунан ыһыахха сөп Сахалыы истииллээх барытыгар барсар диэн. Ону тэҥэ биһиги халандаардары таһаарабыт. 2026 сыллаах халандаардара билигин да кэлэ тураллар. Ону сонун халандаар бөҕөтө буолар диэн. Холобур буоллаҕа биһиэхэ дьоҥҥо барытыгар халандаар дьиэ эркинин киэргэтэр, остуолбутун киэргэтэр. Онтон били саҥаттан саҥа кэлэн иһэллэр. Аннук. Көрөрбүтүн курдук бу маннык наһаа үчүгэй. Кыра дьоҕус. Аһаа, кыра дьоҕус. Бэйэтигэр маннык угуохха сөптөөх. Ону бу мээнэ халандаар эрэ буолбатах диэн. Күнү-дьылы кэтиир эрэ буолбатах. Көрдөрө түһүөххэ тута түсэ Бу тыыннаах халандаар буолар. Ол хайдах? Холобур буоллаҕына ыйынан арахса сылдьар бу атырдьах ыйа, от ыйа эҥин диэн. Онно бу манна сиэмэлэр саһа сылдьаллар. Иккистээн оҥоһуллубут кумаахыттан оҥоһулла сылдьар уонна бу манна үүнээйилэр сиэмэлэрэ бааллар. Ону холобур эһиги ый бүттэ даҕаны ылан быраҕан кэбиспэт буоллаххыт дии. Хас ый бүттэ аайы эһиги бэйэҕитигэр тыыннаах сибэкки олордуоххутун сөптөөх. Бу ылан кыра гына кырыйаҕыт, буорга угаҕыт, сабаҕыт уонна уу кутаһыртаххытына, көрө истэһэртаххытына эһиэхэ хибэкки үүнэн тахсар буолар. Халандаарга төссө хибэккини үүннэрэн таһаарар эбит. Ону ол холобур эһиги остуолгутун бастаан халандаар курдук киэргэтэн туруоҕу, онтон номнуо бэйэтэ үүнэр. Сибэккигэ кубулуйар. Сибэккигэ кубулуйар. Ону сибэккибит арааһын көрөр буоллахпытына, биһиэхэ мята баар, львиный зев диэн баар, незабудка диэн баар. Алта көрүҥ хибэкки киирэ сылдьар. Оното сыл бүтүүтэ эһиэхэ бэҕэтигэр сааттаах буолан тахсар. Аа чүйдэ. Очо ити халандаардарга сибэкки хиэмэлэрэ баар буолар. Сибэкки хиэмэлэр сылдьаллар. Очо бу Аха, ийэлэргэ бээлэргэ бэлэх уунарга наһаа үчүгэй эбит. Экологическай иккистээн оҥоруллан таххыбыт кумаахыттан оҥоһуллубут диэн. Үлэһиттэргит токкуйдуур үлэһиттэргит олох үчүгэйдэр эбит. Үчүгэйдэр, били креатив киирэн да киирэн иһэр. Онно бүгүн биһиэхэ бүтэһик бааттаах бээтинсэбитин биллэрэбит. Биэһэн бырыһыаҥҥа диэри чэпчэтии саҥа таһаарыыларбыт эмиэ киирэллэр. Халандаардар уонна айар таҥас саҥа коллекцията хомойуох иһин кыттыбат, ол гынан эргэ коллекцията урукку коллекцията кыттар. Кинигэлэргэ биэһэн бырыһыан чэпчэтии барыларыгар. Бүгүн бүтэһик күн. Бүгүн бүтэһик күн. Ону ханна барар холлор оны истэллэр нар айар айар диин онно барыта баарын хаамы улахан туохтаах быыбардаах ханна баары? Курашова хүрбэ түөт Бичик плюс хаамай улахан маҕаһыыммыт уонна тыһыынча мелочей атыы эргиэн киинигэр иккис этээскэ биһиэхэ саҥа маҕаһыыммыт арыллыбыта. Онно тиийэҥҥит эһиги бааттаах бээтинсэни туттуоххутун сөптөөх. Сувенирдарга 30 бырыһыаҥҥа диэри чэпчэтии, остуол оонньууларыгар биэһэн бырыһыан. Ону тэҥэ таҥаска уонна текстильгэ 30 бырыһыан чэпчэтии буолар. Текстильгэ диэн ити гобелен сабыыларбыт эҥин киирэллэр. Онон түгэни мүччү тутуман диэхпин баҕарабын. Бу бүтэһик улахан чэпчэтиибит буолар сыл бүтүүтүгэр диэххэ сөп. Онон били тугу сөбүлүү көрбүккүтүн бараҥыт ылыаххытын сөптөөх. Оны те бүттэ бардын көрдөрдүбүт быһылаах. Бардын көрдөрдүм. Аха, чэ бэт. Ити курдук биһиэхэ дьэ айардар бээтин сахсын кэлэннэр саҥа сонун таһаарыыларын биһиэхэ кэлэннэр наар үллэстэллэр. Хардаана кэлэн ыалдьытаабыккар эйиэхэ махтанабыт. Оны өссө биһиги көрөөччүлэргэ өссө биирдэ санатабыт. Бүгүҥҥү тоҕоостоох күнү көтүтүмэҥ, бүгүн бүтэһик бааттаах бээтинсэ диэн кэпсээтэ. Билигин кылгас тохтобулга барабыт, кыайыылаахпытын билиэхпит. Үтүө сарсыарданан ото оонньуубутугар наһаа элбэх биһиэхэ манна илдьиттэр кэллилэр барытын оттон бириэмэбит хааччахтааҕынан үчүгэйдик ото барытын аахпатым ыыппыккытыгар эһиэхэ бука баргытыгар махтанабын кыайыылааҕы буллубут уонна эпииргэ таһаарабыт бу били баҕа туһунан баҕалаахтар кэлээриҥ диэбитим мин ото баҕабын хантан ылабыный диэн кэлэн учууталыттан ыйыппыта дии эпииргэ таһаарабыт үтүө сарсыарда Үтүө сарсыарданан, аһаа. Дорообо, наһаа үчүгэй, манна биһи дьэ күллүбүт аҕай, бары маны таллыбыт, аха, харахпытыгар олоҕуну кытта көрдүбүт, барытын оҥорон көрдүбүт. Бэйэҕин баһаалыста билиһиннэр, хантан ыыппыккыный, аха, бэйэҥ тускунан. Бэйэм Уус Маайа улууһун Эдьээн бөһүөлэгэр үөрэх чааһынан директор холбуйааччытынан үлэлиибин. Аха. Ити буоллаҕына түгэн буолбута уонтан тахха сыл буолла. Дьиҥнээх олохтон диэ. Дьиҥнээх олохтон аха. Аха, наһаа үчүгэйдик суруйбуккун диэ. Уһун да буол, билигин ол оҕо ханна үлэлиирий, ханна баарый билэҕин да? Аа, билигин ол уол СВО-ҕа сылдьар. Ээ, чэтэҥҥэ кэлэригэр биһиги баҕаһынаабытын тириэрдэбит уонна оттон бүгүҥҥү күҥҥэ бу эйиэхэ кыайыылаах буолбуккунан Хассым буолар бу буойунстар хакас стендаптарыгар икки билети туттарыахпыт. Администратор эйиэхэ эрийиэҕэ. Онуоха була манна Дьокуускайга баар аймахтаргар биэрэриҥ буолуо да? Аха. Аха. Эҕэрдэҕин баччарыйан кэлбиччэ кимиэхэ тириэрдэҕиний бээтинсэ сарсыарда? Оттон бу Сахам сирин олохтоохторугар барыларыгар уонна Эдьээним олохтоохторугар тириэрдиэхпин баҕарабын үтүө сарсыарданы доруобай буоллуннар уонна истиҥ эҕэрдэбин коллегаларбар Эдьээн орто оскуолатын учууталларыгар, үлэһиттэригэр барыларыгар. Бу курдук өрүү көхтөөхтүк кыттаргар баҕарабын. Биһиги хаҥа күммүтүн, биһиги каналбытын өрүү сэҥээрэ көрөргөр махтанабыт уонна бары үчүгэйи баҕара хаалабыт. Көрсүөххэ диэри. Махтал. Аха. Сөп. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит кыайыылаахпытын биһиги буллубут. Атыттар олох хомойумаҥ, эһиэхэ даҕаны күн тыгыаҕа бириискэ. Саха төрүт инструменнарын алыптаах дорҕоонноро хас биирдиибитин ураты турукка киллэрэр аптаах күүстээхтэр, ийэлии истиҥнэр күүс-уох эбэр тускулаахтар. Онуоха киһи санаатын ыраастыырга, бу дууһатын сырдыкка тиэрдэр ыллыкка эмиэ бастыҥ доҕор буолаллар эбит. Кэлэр материалга кырыымпаны уонна хомуһу, аргыс оҥостон олох суолунан эрэллээхтик хардыылыыр, бу инструменнарга бэл диэтэр дьону үөрэтэр биир ыччат туһунан билсиэххэ. Сунтаартан төрүттээх Андрей Алтынаров хомус лыҥкыр тыаһынан уруйдуу көрүстэ. Кини бу инструмены илиитигэр аан маҥнай сэттэ сааһыгар туппут эбит. Дьүрүскэн аптаах эйгэтигэр умсугуйа умсан кыра эрдэҕиттэн хомуска ураты сыһыаннаах буолбут. Кэлин улаатан баран кылы хаҕар кырыымпаны ылынан, дириҥник чинчийэн, тутан-хабан, бэлиэр араас эгэлгэ матыыптары таһаара үөрэммит. Ото бэйэм интэриэһим бу. Били ким даҕаны күүһүнэн били бу бар диэн ким да хайаабатаҕа бу. Ол ааспыттан бу бэйэм баҕатыйаммын били ытыы-ытыы барар этим. Онуоха маннык инструменнарга оонньоотоххуна эйиэхэ туох санаа үөскүүрүй, ис-искэр хайдах турук буоларый? То дуоһуйабын, ускуйабын, астынабын бэйэбэр ис-испиттэн утуйуннум. Наһаа үчүгэй буолар. Икки инструмены бэйэтин баҕатынан баһылаабыт ыччат күн бүгүн оҕо бибилэтиэкэтин биир тутаах үлэһитэ буолар. Күннээҕи олоҕор, үлэлиир сиригэр, сынньалаҥ да кэмигэр дорҕоон таһаарар доҕотторун харысхал кэриэтэ мэлдьи илдьэ сылдьар үтүө үгэстээх. Кинилэр санааны сааһыланарга, уустуктары ааһарга, сороҕор долгуйууну да аһардарга көмөлөһөллөр эбит. Бэйэтин ураты дьарыгын тулалыыр дьоно кэрэхсээннэр, үгүстүк холобур ылан, эмиэ тус интэриэстэммиттэр. Бэл диэтэр билбэт да дьоно Андрейы уһуйааччы оҥостон үгүс билиини ылыммыттар. Ол курдук ыытар куурустарыгар ааспыт сыл алтынньытыттан номнуо уонунан ахсааннаах дьон үөрэммит. Дьон наһаа тардыһар диэн бүтэһик кэми көрдүм. Онно өссө эбиитин били эдэр ыччат хайыыртар наһаа тардыһар буолбут, оны тиһэргиир буолбут чахчы, ону ол наһаа үчүгэй көрөргө. Төһө түргэнник ылыналлара үөрэҕи? Ото оҕо начаас ылынар. Таһимир бile аҕоттан тутулуктаах, онтон улахан киһи уже бile тугуттан тутулуктаах, төһө баҕатыттан тутулуктаах эбит улахан киһи. Онно төһө бile ылымтыатыттан эмиэ. Бile хорох киһи арый хастаах киһи бile бile үүммүт мас курдук бile арыйда бile кытаанахтык ылынар бile. Арыйда бile дьаһанан туран бile турар наада. Онтон бile арый бile баҕалаах чахчы маннык бile мен бу үөрэнэ кэллим диэн дьон чахчы маннык ааһан иһэмдик баран иһэллэр. Үөрэтэр ньымата тиийимтиэ, дьоҥҥо өйдөнүмтүө, судургу хамсаныылартан уустук охсууларга тиийэ, кылгас кэм иһигэр ураты дорҕооннору таһаарар кыахтаахпын диэн эрэллээхтик этиэххэ сөп. Аан бастаан тугу үөрэтээччибит, хоһоон үөрэтээччибит. Хоһоон курдук диэххэ биэ биэ биэ, биэ биэ биэ, биэ биэ биэ, да биэ биэ биэ. Бу дорҕоону таһаарарга үөрэтэр, онно охсуугун, онно ритмиканы үөрэтэр. Оччоҕуна сүһүөх саамай сүрүнэ курдук да? Аһаа, били хаамарга оҕону били хаҥарарга үөрэтэр курдук иҥэр буолан тахса. Ол охсорго үөрэнэҕин, онно дорҕооҥҥун били чокка таһаарарга үөрэнэҕин. Бу чопчу кулгааххар бу иһиллиэхтээх. Ону көрдөрүөҥ да баһаалыста. Бу биэ-биэ-биэ диэн буолар дии. Онтон арыый уустук соҕус көрүҥү көрдөрдөххүнэ хайдах буолуоҕай? Ото бу үс бile хаама хүрүн ньыма баара буола хаама элбэхтик туттуллар күөрэгэйдэтии, хаастатыы уонна көҥкөрөйдөтүү диэн буолар. Күөрэгэйдиитин ой-ой-ой ай-ай дорҕоонун оҥороҕун. Холобур маннык буолар. Ой-ой-ой-ой-ой, ай-ай-ай-ай дии хайыгын. Биир охсууга инник элбэх бааты хаҥараҕын, бүт хомуһун дорҕоон бүтүөҕэр дылы эбэтэр элбэхтик тохтообоккоҕун бу. Тыаһа наһаа үчүгэйдэ. Онтон холобур хаастатыы бу ля-ля-ля лё-лё-лё диэн дорҕооно тахсар бу. Инни курдук. Онтон бүтэһик ньыма көҥкөлөйдөтүү га-га-га го-го-го диэн дорҕоонунан. Махтал буолуохтун уонна түмүккэ көрөөччүлэргэ чуолаан ыччакка бу дьүрүскэҥҥэ саха төрүт үгэстэригэр өбүгэттэн кэлбит төрүт дорҕооммутугар ураты сыһыаннаах дьоҥҥо тугу баҕарыаҥ этэй уонна тугу сүбэлиэҥ этэй? Ото хайдын үүнүн куттанымаан ылынан иһин оччоҕо биирдэ маннык хайаан хамсаан иһиэххит. Хаһан да хойут буолбатах дииллэр дьол кырдьыкта. Оннук аха тойокко били музыка опсанан именно киһи дууһатыгар аналлаах именно бэйэҕэр тыһатахтааххын бэйэҕэр анаан били үлэлиэхтааххын. Бу этиллибит тыллар күүстээх эрэли үөскэтэн үрдүккэ да байарга кынат кэриэтэ буоллулар. Чахчы, төрүт дорҕооммутун сүрэхпитигэр чугас илдьэ сырыттахпытына, олох устун эрэллээхтик үөрэ-көтө хардыылыахпыт буоллаҕа. Аскалон Семенов, Андрей Рукавишников, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит үҥкүүлээ бырайыагы бара астына дуоһуйа субуота ахсын көрөбүт. Маныаха дьэ бу бырайыак туруорааччы режиссера Дьокуускайтааҕы культура уонна искусство кыһатын үҥкүү салаатын сэбиэдиссэйэ Елизавета Ренеева бүгүн биһиэхэ кэлэн олорор. Дорообо. Дьэ бу үҥкүүлээҕэ эн хаамай дьэ үлэҥ хүрүнэ туохха сытарый тугу гынаҕыный? Оттон миигин быйыл хаҥаттан саҥа колледж культурага дьон директорым Захар Николаевич эппитэ. Режиссер, постановщик буолаҕын диэн. Оно бу билигин Алена Антоновалыын үчүгэй үлэлиһи дьабыт. Онно НВК командатын кытта барытын мин була олох билбэт эйгэм буллаҕа дии. Эрдэ барыта сценаҕа үлэлиһи дьыбыт буллахпына билигин олох телевидение диэн олох биллибэт миэхэ эйгэ буллаҕа дии. Ол иһин наһаа интэриэһинэй. Онно мин режиссер-постановщик курдук тугу гынабын диye. Мин буллаҕына манна хэтте эфирдахпыт дии. Хэтте эфир, онно хэтте үҥкүү курдук буолла дии. Онно туох ханнык темаларын бартын талан биэрэбин, туох баар били организационнай туохтары моменнары бартын тон баһаран биэрэбин, жюрилары талабын, так, оннотон артыыстары талабын, онно били программатын эмиэ оҥоробун дии. Дьүллүр сүбэни хайдах талаҕытый? Дьүллүр сүбэни буоллаҕына, биһиги хайаабыппыт бастайааннай биир наставниктаахпыт. Стас Николаевич Степанов диэн мин коллегам, колледж культуры үлэлиир. Кини буоллаҕына Онтон постоянно уларыйбат дьүллүр сүбэ. Уонна биһи икки өттүттэн биир хореографы талабыт, да, профессиональный хореограф, биир өттүттэн деятель культуры и искусств. Аны ити хореографтар үҥкүүнү турар оҕолор эмиэ колледжтан буолаллар дии. Аны колледжка наһаа элбэх үҥкүүһүттэр бааллара буолуо дии. Хайдах кинилэрин наардаан талан туруордугутуй? Аха. Ону отон ол процесспыт уһун соҕус этэ. Аны хайаабыппыт, талбыппыт, бэйэбит туохпут коллегаларбытын кытта талбыппыт, ким үҥкүлүөн сөбүй, ким камераҕа сааппакка сылдьан сөбүй. Манна үҥкүлээһин эрэ буолбатах буоллаа дии. Манна выступайдааһын, эфиргэ интервью биэрээһин Ол иһин ким открытый соҕуһуй, ким более-менее билин хамнана сылдьарый диэбит курдук То уна били туохтарыттан көрөн, бириэмэлэриттэн көрөммүт эмиэ хайаатыбыт, таллыбыт, опсая биһэтте хореографы биһи талбыппыт. Онтон ити участниктарбытын уже кыттааччыларбытын, сүрүн кыттааччыларбытын НВКлар бэйэлэр талбыттара. Аны кыттааччылар хореографтары кытары хайырга холобур баар кимир атын хореографы кытары үҥкүүлүөн баҕарбыта буолуой хайдах хайаабыттарай? Ол эрдэ буллаҕына жеребканан буолбатах эбитти. Ну быйыл хаҥа, по-моему, там мин ханаахпар хаҥа жеребьевканан хайаатыбыт баһылаах. Ону жеребьевкабытыр долгуйбуппут аҕай. Ото били рустанан баҕар хөп түбэһиэхтэрэ хуоҕа диэн маны тас көрүҥнэринэн эмиэ майгыннаһар курдук телевидениеҕа иһин биир ол туох буллаа дии, сүрүн оруол оонньуур буллаа дии. Ол иһин Толгуйбуппут аҕай, тоҕон иһин биир жеребьевка диэтэхпит дии. Аха, ону барыта хөп түбэстэ. Барыта олох били биһиэхэ хайаабыт курдук үчүгэйдик манна актовай залга мустубуппут бары. Кухана диэн видеоҕа били уһулбакка хаалбыппыт. Ол түгэни. Ол түгэни. Аха, ону хайда эрэ били туох баайдык табыллан хаалбыта, үчүгэй баайдык табыллан хаалбыта, по росту, по вне тас көрүҥнэринэн. Кыттааччылар тустарынан хайдахтарый кыттааччылар? Кыттааччыларбыт наһаа арааһынайдар, хореографтарбыт да арааһынайдар. Хорохтор үҥкүлүү сылдьаллар, хорохтор саҥа бүтэрбит студеннар, выпускниктар буоллаа дии. Хорохтор били арааһынай бириэмэҕэ бүтэрбит выпускники бу колледж культуры выпускниктара буоллаа дии. Онтон сүрүн участниктар буоллаҕына оттон эмиэ арааһынайдар визажистан, хаҕалаан блогертан, артыыстан да вот учутал учутал баар этэ да вот ол иһин тоһорохтор бэйэлэрин баҕа санааларынан кэлбиттэр этэ бэйэлэрэ заявка хайааннар орохтор буллаҕына туохтар НВКлар көрдөспүттэр этэ. Олох үҥкүүлээбэт киһи чахчы үҥкүүлүүр буолуон сөп дуо диэн ыйытыы киирэр. Холобур, иннэ үгүстэрэ олох үҥкүүлээбэтэх дьон киирбиттэр дии. Аха, отон олох үҥкүүлээбэтэх диэн олох хуох баһылаах, олох прям олохторугар хаһан үҥкүүлээбэтэх киһи диэн хуох баһылаах. Хим биир хаһан эмэ дьыссаакка, оскуолаҕа студенны сылдьан иин хим биир аҕыйах хамнаныылар оҥорбут дьоннор. Но хим биир баҕалаах дьоннор кэллэхтэрэ дии. Ол иһин ол былааҥҥа биһиэхэ чэпчэки соҕус. Бары ынырык былааннаахтар, бары ынырык активнайдар, ынырык энергиялаахтар. Аха, олох били долгуйуу бөҕөтө. Интервью биэрэллэригэр постоянно мин сылдьабын буоллаа дии. Вопростарын иин мин ыйытабын, ол иһин барытын маннык иһиттэн көрө сылдьабын. Ким хайдах бэлэмнэнэ сылдьарын, ким туга табыллыбатын, ким эрэ олох спокойнай, увереннайдар бааллар да. Ол иһин тон инник. Аха. Аны туран ити хас да биэрии буолла дии. Ону хайдыы бар дуо дэ? Хайдах? Аха. Онтон сайдыы хореография өттүгэр кыракый бар. Аха, уже бар буолла. Координациялара арычча үчүгэй буолла. Памяттара, бу мышцаларын памяттара туох тон сценическай били образтара ин уже били актерскай тохтара мастерстволара иһин тупсан эрэр уже. А так бэйэлэрэ этэллэринэн биһи наһаа били туохнучалай раскрепощенный боллубут дииллэр. Интервью им бэйэтин ловып буллаҕа дии. Онон аммастан наһаан эйдиэнэллэр этэ. Оно билигин уже, билигин уже хас эфир хас интервью айы уже туох чэпчэки түргэн буолан иһэр. Монтажты дьоннорго түргэн буолан иһэр. Ыраатта буоллаҕына тон бастакы иккис эфирдэрбитигэр уһун баайдык монтажтыыбыт, өр баҕайы интервью ылабыт буоллаҕына, билигин олох с первого дубля. Ота эн бу үҥкүүлэ хаамай ыала хоруга туохха сытарый? Сыала-соруга диэн оттон сүрүн участниктарбыт сайдыылара буоллаҕа дии. Онтон иккиһинэн буоллаҕына биһи бу республикаҕа үҥкүү сайдыытыгар һин биир тарҕатыы буолар буоллаҕа дии үҥкүүнү. Хайдах буолуохтааҕый биһи буоллаҕына банна билимээнэ үҥкүүлээһин буолбакка эрэ теманан араарабыт. Хассын туох темата буоларый? Хассын буоллаҕына оттон хаамай күүтэр, хаамай эппиэтинэстээх буолар буолабыт. Тоҕо диэтэххэ бэйэбит же народтарбыт үҥкүүлэрэ сахалыы үҥкүү уонна хотугулуу үҥкүү. Ону бэйэлэрин талбыттара. Ону оттон маннык эмиэ биһиги туох да диэбэтэхпит. Үс алта паара хааллаҕа дии. Үс паара хотугулуу үҥкүүнү талбыт, үс паара сахалыы үҥкүү курдук буолан таҕыспыт. Ровно таҕыста. Ол иһин биһи оннук хаддара барыта үчүгэйдик табыллан иһэр курдук. Киһи өссө даҕаны кэпсэтэ олоруох курдук, олох наһаа эргэхтик кэпсиигин. Махтанабыт уонна дьаһассын үҥкүүлээн эмиэ көрөргө бэлэмнэнэбит. Мин биир бэйэм эмиэ олох көтүппэккэ көрөбүн. Махтал. Киэһэ сэттэ чаастан 9 чааска диэри. Көрөөрүҥ. Себотта билигин күндү көрөөччүлэрбит, көрсүөххэ диэри диэбит күҥҥүт хатаннын туһалаах буоллун.